Takulandirani program ya lero ya Cruise 5 kuchokera kuno ku Davila Bridal Home ku Area 49 ku Dubai, malo amene anthu amene alowa mbanja amabwera kuti adzapitidwe mphepo zachilendo. Kuno ndi malo apamwamba kwambiri, ndipo tasankha malo ano kuti ticheze ndi mulendo wathu wa lero mprogram ya Cruise 5, Dr. Dalitso Kabambe. Ndakulandirani mprogramu uyi. Ndathokoza kwambiri. Amenewa ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM. Koyamba kuchezako mutasanduka mtsogoleri wa UTM, ndiye ndikufuneni mafuno abwino. Congratulations kuti ndinu mtsogoleri wa UTM. Ndathokoza kwambiri Joab. Kumudzi ndikuti Kabambe? Bambo anga amachokera kwa Ntonda. Okay. Ku Nchewo. Okay. Mai anga amachokera ku Masambanjati, ku Tcholo. Tcholo, oho. Ndiye mukandona ine ndine hafu ngoni, hafu mlomwe. Koma kubadwa ndikukulira? Kubadwa nabadwira chipatala cha konkuno ku Lilongwe. Okay. Ku Bottom. Ndimene nabadwira ine. Moti ndasewera kwambiri mtauni muno. Ndakhala pali boss. Anyamara mtauni ya Lilongwe. Mtauni momwe semuno ndakhalamo. Makolo anga amagwira ntchito zoyendayenda kwambiri. Okay. Ya ndeta tapitaso kusalima kanthawi kena. Okay. Tapitaso kunkhota kuti actually standard yanga. Yeah. Ndakapangira kunkhota kuti. Kumene nakhonzera ine. Yeah. Standard 5 ndi 6 ndali kusalima. Okay. Kwa maklasi na onse ambuyowa nali muno mu Lilongwe. Secondary school nakapangira ku Tcholo. Secondary school. Then tazapita nawo ndachita mwaipita na University of Malawi. Yes. Kumene napita ukapanga first degree yanga. Master's degree nakapangira ku University of London. Okay. Ku UK. Okay. Ndi makhala ku South Kensington kuja. Komanso PhD nakapangira sokomweko ku South Kensington ku UK. In total nakhala ku 4 years ku UK kuja. Yes. Pano timamva kuti ndinu Dr. Dalitso Kabambe. Ndiye udokta wa masiku ano kumakhala okayikitsa. Kuti udokta mene wochokera pati. Kodi amene ndi udokta wazitsamba? Kapena ndi dokta wongolandira kuti inu ndinu dokta? Kapena ndi udokta oti adakachita maphunziro, madokta achuluka kwambiri? Kodi kapena ndi dokta wakuchipatala, udokta wanu kuchokera pati? Udokotala wanga ndi wazachuma ndi chitukuko. Okay. Muchizungu amati development economics. Ndimene napanga ine. Actually Joab. Yeah. Mmene ndi mayamba udokotala wanga 2004 September. Yes. Napanga for 3 years ku UK. Yeah. Ku school imene amati Imperial College London. Yes. Komano mmene timayamba tinayamba anthu 18. Anthu 18 ena ochoka ku US, ena ochoka ku Netherlands, ena ochoka ku China. Yes. Ena ochokera ku India. All over the world. Tinalipo anthu 18 amene timayamba program ineyi mu 2004. Yeah. I was one of them. I mean, namaliza area in 3 years time, 36 months. Oh. Ambiri ayo anathera panjira, athawira panjira. Ndikukumbukira zanzanga wina wake amene amachokera ku Netherlands. Yeah. Anayisiya panjira, I think after about 18 months. Ndikupita ku nyumba, ndikudzabweranso after 2 years. Atazitolera. In total anatha almost 6 years akulimba nayo. PhD imene ya development economics. PhD simasewera yayi. Actually, PhD actually analinzanga. Ndiye ananduza I think midway akuti Kabambe ineyo mendikuzoneramo I'm lost. Ndikukhanga tamwine jango. And I don't know where I'm coming from. I don't know where I am and I don't know where I'm going. I'm therefore ndikupita kwathu. Ndikadzitolere kaye ndikapitidwe mphepo zina. Ndi anaisiya the school anapita. So mukandifunsa kuti ndi ya Jerusalem ija kapena ndizija manena akatuzija ife nawo tinalira nayo. Kwambiri. Kulira nayo but I'm thankful kuti University of Malawi sinzo ya masiku ano. Koma University of Malawi anthu imene jayo imakupanga prepare bwino kwambiri. Yeah, that's true. Ukapita ma universities ako njako just kusima tivotayo. Ndi anthu osewa amene malimba nawo kanda ku US ya ku Netherlands akuti ine ndimapanga beat it. If almost every single paper ndimakhoza bwino kwambiri. And I finished much earlier and on time. Anzanga ukayangana zimene akupanga maiko awo kuthandiza maiko awo kuti apite patsogolo. I get surprised kuti ife samfuna kuti kusachilo bwanji kuti tithandize dziko lapite patsogolo. Tifika kumene koko anthu ena amakwiya ndi zankhani za doctor izizi chifukwa amene kuti when you consider many anthu amazunzikira kuti apeze PhD mene mwaneneramu kuti anthu mwachula pasi kuti ndi anthu wopepera anthu oti ali ndi nzeru zawo agwira ntchito apanga ma masters akapanga PhD nkufika ponena kuti
mutu wawira I think ndipite ku nyumba ndikalingalire bwino. Now somebody just wakes up anukunena kuti ayi inuyo akuti chachani ndinu doctor aya ikena kumpakana kumalemba ndamva mtsutso wakulu kwambiri pa nkhani imene ena amati ayi ngowasiyani zonenja koma ena amawidwa mtima kuti zoona achakhazaso doctor ine kabambe doctor pamene ine ndavutikira zimenezi. Joab, and also have gone through it. It's a tough course. Aliyense has gone through it. Ndi manena kuti ngati sunakhale kukawale sunganene bwino za anthu akawale mpaka nayo kakhale kukawale kujozenda ndi kucheza na anthu akawale ufotokoza za life in kawale. Ndiye munthu amene angafotokoze bwino kuti PhD makucheza bwanji ndiye kama anadutsamo akuuza amene amuchezera PhD yo. Ujeni yanu experience yanu kugwira ntchito mboma ndi yayikulu kwambiri chifukwa ndikaona ndiona kuti mwagwiramo ntchito mboma ma position osiyana mwina more than 19 years actually. Yes, about 23 years. Almost 23 years. Service, and mwakani tuma position also before kulowa ku mboma mukumagwira ntchito osiyana zimezi munagwira kwaso ntchito kwina mutamaliza mphunziro wanu. Joab kale muja and I was one of the like Malawians. Chifukwa ntango maliza kumene namaliza November 1997 ku University of Malawi. And I think the same month nachita nawo mwayi chifukwa ndinkapanga applied sana maliza school. Nachita nawo mwayi opanga apply then nadzapita my interviews the same month ndingomaliza. And by February the following year March by February 1998 ndimene ndimakamba ntchito mboma anantenga as an economist. And nthawi yathu ija pamakhala anthu ambiri amapeza mwayi wazi ntchito kusiyana inenso napeza ntchito about 5. Aku banking sector nanemba ntchito aku forja nanemba ntchito aku seed companies nanemba ntchito ananemba ntchito anthu ambiri anandipatsa ntchito koma I ended up choosing kuti ndikagwira ntchito mboma. Reason being makolo anga kwambira amagwira ntchito mu public sector ndiye makhala ngati kuti ntchito ya public service got an interest in me at a tender age wanting to be a public servant. Ndiye mmene apapa mmene ndimafuna ndisankhe ndipite ku banki ndipite ku Ford ndipite kuti nadzasankha ku public service because of the life imene makolo anga napanga lead yogwira ntchito mu public sector. Komanso nthawi imene jayo ndinkafuna kuti ndidzaphunzire much faster than makolo anga chifukwa ndinkaona ndi makolo anga bambo anga nali masters degree then ndikafuna ndaposi kuti iwo ali masters ineyo ngati mwana ndidzakhale ndi PhD. Then nikaona ngati kuti ndikapita ku company you get stuck there zikanisokonekera ndiwe mboma. Nthawi imene actually salary yanga inali 3128 kwacha imene nakayambira mboma 3128 kwacha pamene enawa mandipanga offer 100,000 ndi magali moto chani ni nyumba zonse chanazikana kuzisiya kusankha wambomawa chifukwa ndingafuna ndaposi bambo wanga kuti ndizawo kuti ndaphunzira posa inoyo masters itu ndimene nakayambira mboma as an economist then nakayamba ndithu ichamati pia ndikaleja ndamana ndilemba ntchito 1998 February ngati economist ndi anandiponya ku agriculture ndimene nakayambira no ntchito yanga as an economist ku agriculture ndikukumbukira first assignment imene tinapatsidwa nthawi imene 1998 kunali njala ngati mukumbukira kunali njala 1998 kunali njala ndi monga ngati ma economists anyamata kwamba mmene ntchito akuti can you think of a solution and a strategy of how tinga fresh from college. Yes, this person achitika ndo manager fresh from college kuti akwaku ife tiuze nizira zoti zichita inuye zose zomuzika kambirano ndio job udziwa chimene chinachitika chona kuti tinali anyamata ngapo ndi tinatsapanga draft document a program document imene timaitcha kuti starter pack document tinapanga proposal kuti anthu amene sangathe kupezeratu fertilizer chifukwa kuti dziko lino limafuna mulima dziko muno umafuna fertilizer ngati mungakwanisa irrigation mpange mukapanga ziwiri zimene zoti madzi alipo mwatsatira zonse mwatsira fertilizer mmakolola bwino ndiye timadzati mvula ikubwerabe za irrigation yakuzipanga emphasize koma tikonze vuto la fertilizer ndiye tinapanga that startup document yona kuti nakadzira ndira fertilizer komanso tinapanga so an APP document agricultural productive investment program project document yona kuti amene yanga peze fertilizer pangongole ampeze pangongole amene sangathe apatsidwe amene angapeze pangongole atenge pangongole ena wamwina akhoza kukwanitsa kwa gloka in that way tingaganiza kuti panga address vuto la food security. And indeed, when it started that time, basi
tina pesa food security chitamba kuipanga improve at that time and kuyambira since then maboma ose mnabwera pakatipa akumango isintha ife likhala subsidy ife likhala AIP ife likhala jani koma those ideas tinapangidwa challenged ifeyo titangofika ngati young graduates kuti tatiyeni mtukoneni nzeru zanu nzotani. That's how we developed that program. We were happy that time when it was taken to cabinet, it was approved and then it was implemented. And the startup bag mpaka na bano ndizina ora thamba lidziwa. Mango center dzina. Startup bag bazi. Startup bag. Ndiye kuchokera kwa agriculture fona atapita ku P&D my economy tsamaika in various ministries and departments. Yes. Ndiye anandika kuyambira ku agriculture kuja. Ndi umene nakhala ku agriculture. Kumano 1998 kufika 2000 ndimana ndimza ku masters coach kuti ndabose bambwanga ndapeza 2000 ndapita ku UK ku masters ndabwera ku 2001 ndafarana ndi bambwanga ndoti bambo next ndifuna ndikuposa ndisopa tasungani ndiye ndinabwerako I was one of the people that worked closely ndi Malemo achihana achihana achakufa chihana zagwirapo ngati economic advisor wao ali second vice president haimeja mukumbuki ana second vice president ndazagwirapo ngati economic advisor wati ndagwira nawo ntchito bwino kwambiri komanso ndagwirapo at one point ndi a minister Malemo aleke banda anthu awawo ali some of the finest Malawians I've heard a lot about that them. You can work with ndeti naphunzira working ethics yabwino ichi yoti timalawira kwambiri ku office kumaweruka daily mocheda when you work with them chifukwa they were really hard workers ndeti naphunzira that spirit of hard working at that time komanso nditagwira ntchito pang'ono ku office kwa vice president iko ndimene napita no ku P&D kweni proper kumene kukanaza ndisankha kukhala chief economist mpaka nakuzabweranso ngati deputy director of economic planning kotero kuti ma documents jeti bati Malawi growth and development strategy MGDS MGDS tinkalemba no ndifeyo tsopano tinali anyamata kuchilemba chimene chija kuchipanga review kuona kuti maplan azachuma ndi chituko nzikunaende bwanji anyamata ake tinali ifeyo nthawi ndiye timapanga chidocument chimene chija ndikumapanga check maunduna osiyana kuda kuchipanga implement motani chikuyenda motani and so forth but later on metabwera tapita 2006 kufika 2004 kufika 2008 mendabwera ku PhD ndimana ndisankhano khanga ndi budget director ndimene tsona nakakhalano kumphika muja ndibati ku frying pan kugawa ndi frying pan ine mmaona ngati kogawa kumphika kogawa koma ndi kumphiwa kodi kokugaya iweyo wafere mpani amene amagawa iweyo wafere mpani the reason why ndi frying pan chimene chijacho office manager kumakhala pressure usati masewera takambani umakhala ndi pressure chifukwa every single department imakhala kuyang'ana ku treasury kandi kwame ku police ku ulimi za umoyo ku maphunziro umafunika udzidziwe izo nsezi yati kodi awaka makuuza dafuna ndalama ateke budget and apatsire ndalama what are the priorities in that particular sector komanso umakhala kuyang'ana za dziko lonse kodi tikapanga release ndalama ngati izizi we throw all this money in the economy kodi kukwera kwa zinthu timati inflation ku inflation iti makhala kuti when you have too much money chasing too few goods that's in simple terms kuti liquidity in the system is too high pamene the produced amounts of goods and services is little mukakhala ndi that situation ndimene apangitsa kuti zinthu zizikwera mtengo zikwera kwambiri katundu wachepa ndalama zachuluka ndiye mukangokhala ndi situation ndziko yonena kuti katundu wanu ndi ochepa mwapanga inu koma ndalama mapanga inject zambiri and amene apanga inject ndalama zambiri kuposa wina lesi ndziko limakhala boma ndiye iweyo ngati budget director ku treasury ni ntchito yanu muonetsetsana kuti ndalama zimene tikupanga inject in the system zimene maunduna apamagwisa ntchito tikupanga inject zigwirizane ndi katundu amene ali mu system onje koma zikangopanda kugwirizana ndiye kuti mudzoti kuachani sokonekera chifukwa mwekamo ndalama zambiri katundu ali mochepa mupeza ndalama zina zija zizikatenga dola zikagula zinthu zakunja ndiye kuti dola ithawa komanso ikathawa ndiye kuti mwamba kupanga exchange rate yamba kutayika komanso mukayika ndalama zambiri katundu ali mochepa ogulira ndiye situation yoti two
too much money chasing too few goods. Ndiye munizi ndrama zambiri katundu ochepa, at that point inflation yamba kukwera. Ndiye inflation ndime ngakhale lero mwayiona ikuvuta. And zimapangitsa kwambiri makhala kubwereka ndalama. Mukakhala kuti inuyo ngati ku budget kuja mukunena kuti ya tipanga zonsezi izi ndalama zake mulibe mukabwereka ndalama ndikupanga mukupanga ino zija ndiye mubwereka ndalama katundu ochepa muikamuzi zambiri mene muja mukuononga economy yanu. So it is very very critical zimene mapanga ku budget kuja ndiye ineyo ndifanira kuti mwenje ndikumphika komanso pambali pa kumphika ndiku frying pan. Chifukwa chona kuti umakhala ndi pressure nthawi zonse unduna ufuna zakuti ufuna zakuti ufuna zakuti at the end of the day budget nje chikulu kwambiri katundu ndiochepa in the economy ndalama matolera ndizochepa ndiye sunga pange balance of ma pressure mene ukulandira kwa anthu versus ndalama timene mwatipeza tija uko upanga cause ma problems ambiri mu economy muja ukena usamale ndiye makhanga ndi mu frying pan chifukwa lesa ukokera wina ukokere uku ama business afuna low taxes ndiye afuna low taxes mbali nayi ama ministries afuna ndalama zambiri ndiye kuna chondo ku frying pan pakuti iweyo umakokedwa all over the place. Ndiye iweyo at that point ukwenda wonetsetsa una kuti wapanga balance of mwebwino zonse kuti economy ja iziyenda bwino zinthu pansika zisamakwere mtengo mothamanga ndalama yakunja ya dola ikhale yokhazi ndalama yakwacha ikhale yokhazikika ndalama za dola zakunja zipezeka komanso umpezeke kuti exchange rate ili bwino ili stable in the economy zonse zimazipanga ku budget kuja ndiye inenda kugwirapo ntchito ngati budget rate for 4 years kuigwira ntchito imene actually job chifukwa naphunzira kwa malemu aleke banda ndiye na hotelo mapezeka kuti ndikugwira ntchito imene chimene mpaka maone asungagone matwemu every single day akazangaso pena pake kudabwa amango ndidandaula kuti kode bambweni kukhala bwanji I'm married to the job. Now you are married to the job. Ndimene zirani when I was working as budget kala koma kango sinthira zovala absolutely kupita basi kungogona ngono kusamba kusinda zovala back to the office. Actually my entire 4 years as budget director sinapita ku holiday lotsiku limodzi olotsiku limodzi even Saturday Sunday beza nthawi mbiri kugwira ntchito. That job the frying pan it's a tough job koma imafunika kuti upange balance zinthu zambiri ma demands anthu kuyang'anira private sector uonesese kuti zinthu samakwere mitengo pansika uonese ndalama zakunja zilipo zonse zijema zipanga ku budget mukangosokonekera amene kuja everything else is in tatters then itacho kamene paja ndangotsala ndi ziwiri mukumbukira mu 2012 anazanitumiza ngati director wa planning ku Ministry of Health. Ministry of Health chithumba cha ku health majang'aneso kupanga manage kwa ku health kuja amatipanga support kwambiri ndi ma donors. At that point ninazapanga calculate kuna kuti our per capita health spending zimene munthu amagwisa ntchito pa chaka tikatengera ndalama zimene wanga health sector kuwerekeza ndi population zinapezeka kuti it's about $42 munthu aliyense imene akugwirisa ntchito pa chaka pa nkhani ya zaumoyo ndiye pa $42 ija 32 amatipatsa ndi anzathu otithandiza pamene $10 zimene timayikapo ifeyo ngati Malawi. Ndiye kumene kujako imakhala nkhani kuti uwopanga manage bwanji situation kuti aliyense development partner alisema kuthandizani akuthandizeni bwino ndipo ziziyenda bwino komanso ndimachokera ku frying pan kuja kupita ku health zinandithandiza kwambiri kuti ndione nangasuye timangona ndalama zokhazoka pamene ukuona nokuti kodi what is the impact yazimene mukupanga zija pa miyoyo ya wanthu ndinakonda kwambiri pana zasankhidwa ngati project ina yake yokhudzana ndi Nchinji Dedza anazasankha Balaka anazasankhaso khandiri Longwe nthawi imeneyi maboma 4 oti athandizire zipatala zina zake kuti kumene ana amabadwira ku maternity kuja kukonzedwe in terms of infrastructure ma services tipange improve masamulidwe amayi akhale abwino kuchokera from the time of pregnancy mpaka na mwana tu abadwa mwana uja kuti mpaka na akule ncholinga chona kuti tichepetse imfa za amayi tichepetse imfa za ana zipatala zimene tinazisankha zija ndikupanga implement a program. I was amazed kuna kuti zipatala zina zake a month before the start of the program mwina amayi awiri kapena atatu amatisiya nthawi ya ubereki mwina so ana mwina atatu anayi amatisiya nthawi ya ubereki miezi ya mbuyoyo titakugemba program ija
2-3 years down the line, 2-3 months down the line, kupeza kuti basi infos ya zose zazasika, no mother is losing their life during that time. No child is losing their life. So mwe faja mafuta hapa chipatala. Mafuta hapa chipatala. Wasali kuti kapena chita kima chitika mtumawa. Tinango kuonza maonekedwe amalwaja. Kukonza ma equipment amalwaja. Kukonza masamaliro ogera ntchito mene kujako. Tinimapa tsati malawa sitapadera chani. Titango kukonza zimene zijazo. Joab. Kuchita kuona kuna kuti statistics azimai 5 3 4 pa mwezi kuchita kuona kuti completely zero mwezi ujawatha popanda mwana popanda mai kuluza moyo mwezi no watha popanda mwana popanda mai kuluza moyo. Actually I felt a heavy joy in my life. Kuma public service ndi abwino zikuteka atu apa. It's direct uno kuti moyo wa anthu wasamalidwa wayang'anidwa bwino zabwino then naikonda kwambiri that time working in Ministry of Health komanda choka paje limene mazati sankhano okhala PS Foreign Affairs. Oh yes, munali PS Foreign Affairs. Yes. PS Foreign Affairs ndi ndakagwiranga ndi ma diplomats adziko lino komanso ma diplomats akunja. There was one interesting thing imene naiona kugwira ntchito ku Foreign Affairs. Yes. Ndinakapeza kuti ndangofika ku Foreign Affairs kuja wiki yomweyo ndakapeza kuti pakubwera ena akuti ifeyo munadza anyamatano anadzagona poti paja kuli protocol department anadzagona ndi ku mahotelo kwathu sanadzalipire ena anadzabereka mafuta sanadzalipire ma filling station iku ena akuti ya magalimoto ali madzabweretsa ku garaja tinakonza simunatilipire ena akuti anadzatenga maya ticket pachati mayenda aso ku Foreign Affairs anadzatenga maya ticket simunatilipire ndi kuwerengera zonse zija wiki yoyambira omweyo I found out kuti ministry ngongolo almost 2 billion ndi ma suppliers osiyana amene sanalipiridwe kuma atapanga provide ma services zao nthawi imeneyi ndiye as a PS ndikumbukira nakapeza minister ndikuti a minister Malawi ndi ma missions abroad for 5 good reasons. Timapita umene kuja tikasake misika yakatundu tizikagulitsako komanso tikasake misika kuti tizigulako zinthu zibwera mu dziko la Malawi. That's number 1. Number 2, timapita umene kuja kuti tizikafuna anthu oti adzambisa ma business ku Malawi. Komanso ife mwina ngati ngafuna business athu apite nchachiwiri so chimachocho timafuna ma tourists kuti azibwera ku Malawi kuno azapanga patronize malo athu osiyana azilibweretsera ndalama zina zotero komanso maiko ena amathandiza ndalama. Ndi number 4 timafuna kuti azithandiza ndalama zija azipitira tikhale nawo babale wabwino azithandiza ndalama zija. Cha number 5 nchotsiriza ndi chino kuti mwina mwake anthu ane adwala ndi maiko ena timafuna kuti anthu azipita kuchipatala. Yes. Kapena maskulu ngati mena apita nafe ku skulu ku anthu azikulandirani dziko limene lije mukafika bale wabwino azikulandiridwa bwino zinthu 5 kwenikweni zimene timakhalira ndi missions abroad. Ndi bwanji titangokhala ndi munthu mmodzi ngati atachi wa trade, atachi wa FDI, atachi wa tourism, atachi wa offshore development assistance, atachi wa zinazi plus ambassador. Ndi tinawerenga kuti tikhoza kukwanitsa kunena kuti embassy yonse ate bare minimum tingokhala ndi 5 for effectiveness. Chifukwa kuti that time tinali ndi anthu maembassy ake 50 chakuti 30 chakuti 40 chakuti ena mpaka na 60 chakuti plus local staff. Ndikukumbukira London embassy kunali anthu 9 ma drivers 9 magalimoto pa embassy pali magalimoto awiri ndi yuse uli magalimoto awiri anthu 9 ku London umakhala busy kwambiri for driver akatopa nzake wina alandireko ndiye tinapeza that kind of situation. Ndiye titayipeza kuti tsono anthu atukanika kwalipira koma tikuononga pafupi 17 billion kwacha imene tikulipirira masalaries anthu amene tatumiza members osiyana and yet maripoti awo kamanena ali atamona Joab ujeno khanga pavala za ujeno wavalakala yakuti amona kufika pa airport we thought itakutumiza nayo kuti mudzegwira ntchito yoti mutisakire ma business misika ndi zinazo pakati pa maiko muli busy okamba izizi so tinadzapita kwa president kwa bwanji bwana tipange downsize ma embassies athu tingosankha 5 good high quality diplomats amene also dapasa ma performance agreements auna kuti iwo acha atigwire ntchito yabo tapatsa ma milestones kuti ino mene kuti aboma imene wazithanza ndama makuti pano uthanza makuti
koma noti kupasani ma targets mpange push mpange robe kuti ndalama zimene zichuluka kapena trade mpange robe for more markets and so forth mpange robe tifuna matwali sambira azibwera kuno mpange robe ndiye tinapatsa ma performance benchmarks kuyambira ma ambassadors ndena otero immediately tinapezeka kuti tabweretsa excess staff yonse jemwe sinafune kukhala ku embassy ija tinapanga reduce our wage bill from 17 billion down to 4 billion kwacha aja osamadandala kuti afuna kuti talipire tinakwanitsa kuwalipira ngongole zonse we cleared, we bought new cars zimene tinazika kujeni kuja kuma waiting rooms athu kujeni kuma airport kuja and so forth and started refurbishing the ministry and so forth nde unkuchola this is what it may mean tikamana kuti you can do fiscal prudence mukhoza ntchito yomweyo kukhala anthu ochepa ndikugwira bwino ndi ndalama zochepa ndalama ziya zikhozapita madera ena ofunikira mungafunike kwambiri ngati kuzipatala kumasukulu ndi zina zotero ndiye ndinakonda kwambiri nkhani imene but finally as you have said ndiye ndinadzapita nokakhala governor wa Reserve Bank ya Malawi and imene ndimakapita ku Reserve Bank there is also an interesting story there is Joab ndikuuze imene ndapita ku Reserve Bank ndakapeza kuti akundiuza kuti ifeyo malingana ndi our projections of revenues and expenditures tipanga loss ya 4 billion kwacha that was April 2017 tipanga loss ya 4 billion kwacha then now zoti sizingatheke sitipanga loss go and sit down and review our revenue stream kumaso our expenditure stream tiziyang'ane zimene timapezazi zimene timagwisa ntchito tione tipange profit samalize ndi loss job tinamaliza ndi profit ya 21 billion kwacha surplus in year 1 from that simple exercise akuti tipanga loss ya 4 billion April tinamaliza ndi surplus ya 21 billion kwacha mmene chaka chimata at the same time inflation naipeza ili pa 24% tinaitsitsa to 7.1% by the same year December chaka chimwe cha 2017 komanso ndalama athu yakunja yakwaja ndi dollar naipeza ili pa 732 mene matachaka inali 732 yomweyo 3.5 years down the line 2020 mene machoka Reserve Bank naisiyeli pa 732 pombe ja sina suntha ya yakwacha go and check the records sina suntha komanso my interest rates my interest rates inapeza pa 24% German policy rate ndinatsitsa down all the way to 13.5%. Tinalimbanaso kwambiri ndi mabanki ma MFIs ndena hotelo kuti atsitsitse chifukwa inaka amachaji ali mitengo yokwera kwambiri amakuza no ma MFIs microfinance akuza ndi 9% amango 9% osakuza 9% per month mwina akuza 9% per month akuza 9% per month mpange times 12 kuti ndi chani ndiye ma MFIs ambiri ngoleza zima shoot above 100%. Munthu akatenge ngongole with interest above 100% zithandizapo chani ndiye anali mavuto ndithu koma zonse zija tinazitsitsa pansi tinauza ma MFIs you can't charge more than 3% per month of interest from kapanga 3 times 12 ndiye tinofika pa 36% overall pa chaka ndiye tinapanga push kwambiri nthawi manager and the private sector credit began to grow, the economy was growing at the same time ndiye tinayetsetsa kuti mitengo ya zinthu si makwera ndalama yakunja inali yokhazikika ndalama zakunja zinayamba kupezeka komanso chuma cha dziko lino chinayamba kukwera zonsezi izi zimakhala kuti ngati ntchito yanu madzoti tikapanga zotere zichitike zotere it's not rocket science koma it's what you do that leads to what you end up seeing on the market. Tipumire tichite nyimbo yoyamba program ya Cruise 5 tikuyeza ndi Dr. Dalitso Kabambe amene ndi president kamena kuti mtsogoleri wa chipani cha UTM. Munalengeza kuti mwalowa ndale mu December 2020 and pamene munalengeza munalowa chipani cha DPP chinali choti changotuluka kumene mboma pa nthawi imeneyo komanso chopatsa chidwi chakuti ndi president wa DPP yemweyo amene anakusankhani kuti mukhale Reserve Bank governor mu 2017. Kuti DPP munalowa liti? DPP nalowa December 2020. Joabu kuti ndidzilowa DPP okuti ndiziyamba ndale munthu ne kukula konse kusindi maganizo kuti nzakhala wa ndale
komano monga watanenera kuti nditatha zaka 23 ndikugwira ntchito mu public sector. Muzaka zimenezi ndinagwira kulozere kwambiri ndi anthu andale. Ndimakhala ndikuwalangiza anthu andale zinthu zimene zingathe kuchitika kuti dziko likhalire bwino kwambiri. Ndimakhala ndikuwalangiza, malangizo ena amatengedwa, malangizo ena samatengedwa. Ndiye mmene timafika mu 2020 maganizo kuti ndachoka ku Reserve Bank ndipange chani, ndikagwira ntchito kunja kapena ndiyambe business yanga in the private sector, ndizikaphunzitsana zimene ndaziphunzira over the years mu university kapena nditani. Ndiye ndimene ndimadzaganiza kuti ndiyambe ndale. Kuyamba ndaleko there were two good reasons imene ndayambira ndale. One, chinali kuti kukhumudwitsidwa kumene akhumudwitsidwa kuna kuti malangizo mapereka malangizo yasakutengedwa in full. Ndiye ndimafuna ndikazoda chimavuta ndi chana anthu andale kuti zinthu zooneka za straightforward ngati izi malangizo abwinobwino sakufuna kuachita. Anzanga amene aphunzira nawo ndakuwuza kuti ndimaposa ku school apita maiko awo kutukuka, and I'm sure mwina akulangiza ane malangizo akumveredwa, koma ife kwathu kuna malangizo akumveredwa. Bwanji inenso nane ndilowe matope malo momanga kukhala mastandi ngati we Joab kumanga kukhala mastandi nkumangolalata simuzikuenda bwino, simukuchita bwino, tachikonza nimene popo tachitani motere. Ineyo I chose kuti ine sakhalise mastandi nane ndipite nawo pa ground matopemo ndikaona kuti matope amakhala bwanji chifukwa timakanika kupanga chachiwiri. Reason yachiwiri ifeyo mbeni naphunzitsidwira tinaphunzitsa kuti mukapanga timati framework, economic framework, mukapanga mapolisi kupanga seti ziyapanga announce Minister of Finances mukapanga seti timadziwa ifeyo maphunziro athu kuna kuti izapanga apa tikatherapo monga mmene dokotala amadziwira kuti uyu mankhwala nampatsa wapanga zakuti akhani ma certificates akuti kapena zimene apanga inezi zizotsatira zazikhazo kuti mmene amadziwira madokotala ifenso pa dokotala athu wazachuma akangopanga ma settings ajamalengeza kumanena pa chitima account adziwira tumeti kathere. Ndiye mmene anangopanga atonse alliance government ma policies awo yambirira aja 2020 panga announce budget now zanthu nati dziko lino likugwa, chuma chake chikugwa moipa ndipo chigwa. Ndiye it was at that point kuti ndakhandulangiza ndikumva kuwawa anusamatenga maganizo komanso apapa ndikuchita kuoneratu kuti dziko likugwa ndi chifukwa yake nakayamba ndale kujoina kwanga DPP. Ine ndikuona ngati DPP simunajoine December 2020. Najoina December 2020. Ulengeza munalengeza choncho. Yes. Koma DPP munalowa kalekale. Ndipo ndikukhulupirira kuti governor Reserve Bank. Ndikukhulupirira kuti pamene munali governor wa Reserve Bank munali wandale. Mwachisisi munali muli kale mu DPP. Ndipo ziganizo zonse zimene zimachitika ku Chipani iniyo mmazidziwa. Joabu ndikuze zona. Fandi kudabwa kuti akukusankhani kuti mukhale Reserve Bank governor ndi apita mutharika a DPP. Mwapanga imani akusankhani mwakhala kale mboma kwa nthawi yayitali, mwakhalanso mboma nthawi ya pamene DPP inali mboma, koma apita mutharika akusankhani kuti mukhale Reserve Bank governor mukupanga serve term yonse mpaka na pamene Chipani chikutuluka ngati Reserve Bank governor. Mukutuluka pa mpando mene mukukalowa tsopano, it was just a confirmation kuti awawa akhalali mu DPP all along. Now angobwera ano kuti titsimikize, and to me I found that very disturbing. Joab ndakuza watu akhalali DPP all this time. Joab ndakuza na kuti this was August mene nasiyene Reserve Bank and ndakajoina December. August, September, October, November, I had December. Options. Ndikaphunzitsa University of Malawi. Ndipite kunja. Ndipite kunja. Ma option iwo ndikajoine Chipani ichi kapena ichi. Sono pamene pondi kanke. Ndemu ukalowa no DPP. Imene mwakhala kulipo kale kuyambira kale. Pondi kanke limene ndingolengezano kuti anthu adziwe. Labwino kwambiri. Chimene ndinakalowera DPP. Kunali Tonse Alliance. Tonse Alliance inali ya zipani zonse 9. Nthawi imene 2020. Tonse Alliance zipani 9. Then DPP chipani chotsutsa. Those are the two major political groupings. DPP payoka ndi Tonse Alliance. Ndikanakhala kuti ndapanga zimene andale na mapanga zolowa chipani chimene chili mboma akanandinena Malawi afuna akaje nawo.
atenti wale zokajana atenti wale zokajana ineyo nasanga kuti ya ndikati pule ku DPP kutipula kuli hapo mutaona kuti awa ndimene ankhulira apa dziko lino mwati chuma chisokonekera budget iyi imene apangira apa izi zinthu siziyenda bwino bwanji osakalowa kumene koko kuti mukakonze kana ndizoti ndinodyera mukalowa if truly khayani nayo maine dziko likugwa ndikukalowa ku DPP Joab it doesn't make sense ineyo Joab simajezo kufa zokha nkhugu ya chitopa imene tizasira ina azija imwe wandikusakale funso ku PhD kujenna kazunzika ndikaigwira certificate nga PhD yache ndimachita kumva kukoma kuti chinachivutikira ndimafuna chinthu chivutikire ndiye ndikanati ndikalowe anzanga atipula kutonserasi kuja atipula agwira ntchito awina akulandira phindu akutipula kwa ine sinatipule nawo ndingati kuti anthu ena onse amalima yokubwera no nthawi yokudya yosunali kukulima kwa isizabwino I don't do that nkhani imene Amalawi Job wamvetsetsa wavomereza sinavomereze ndikuona kuti ine ndi chikhulupiriro kuti inu DPP munalowa kale osati mu December 2020 sinalowe kale ndipo nthawi yonse imene munali Reserve Bank Governor munali kale muli mu DPP malankhulana nawo makambirana nawo zonse zimayenda bwinobwino munangolengeza kuti dziko lidziwe zitapanga but let me get Joab if we use that analogy ndekuti aliyense akugwira ntchito pano pa mboma ali YMCP ndipange chonchi ndikuze ndichonchi particular point in time ndikuze ndichonchi chifukwa chimene in the public service imani kuti ndikuze ndichonchi munthu atakhala kuti panopo akugwira ntchito pa udindo umene sakuyenera akhale wandale kenako atapeza mwayi oti alowe ndale nkukalowa mu chipani chimene wakhala akuyenda nacho koseko ineyo ndikhulupirira kuti munthu uyo chipanicho sitwalowa apapayi analowa kuyambira kalekale ndemukulakwisa so public service tindilamulo amanena kuti you serve the government of the day aliyense pamenopa amene ali mboma akupanga serve government ya MCP imene ali government of the day that is the spirit and the regulation in the public service ndiye ine mapanga serve government of the day by the way napanga save government ya UDF napanga save government ya DPP napanga save government ya PP napanga so ya ndisumfuna kuvomereza bwanyi mukaluza argument muzivomereza nkhani imene Malawi ambiri anadzidzimuka nayo nkhani ya sale yano chabwino yakambidwa kwambiri koma benafuna kuti mwina tingoyitseka nkhani imeneyi kuti kumamveka malipoti kuti inuyo muli Reserve Bank Governor salary yanu inachoka mmene malowa pa 2017 maandira 80 million kwacha mmene makatuluka inafika ena amati 24 million ena amati 27 million koma it's $30,000 salary imene maandira inuyo ngati bwana wa ku Reserve Bank ndizoona kuti maandira $30,000 ngati salary iyi ndakhala ndikuyankha for a long time ndiyankheni pano ndikuuze mno bwino ndakhala ndikuyankha for a long time yes dinatsa khandi almost 1 hour interview ndi Zodiak yes you remember you have the whole gen conversation ndipo munavomera kuti mumalandiradi ndamene tapita mukaimvere muno bwino bwana and I showed in that interview now need some documents also what happens is kuna kuti ku Reserve Bank kucha ali ndi policy yawo yokhudza ndi masalaries policy yawo imanena kuti every 3 years mmapanga review masalaries anthu ogwira ntchito ku Reserve Bank mmapanga review ndi chiyang'ano chona kuti anthu ogwira ntchito ku Reserve Bank fona kuti wacha makhala kupanga supervise ma commercial banks masala anthu ku Reserve Bank ma junior staff akhale 1-on-1 ndi amene akupanga apply ku ma commercial banks imakhala 1-on-1 ndi ngati Reserve Bank kulandira ka 20 kwacha ukakhalanso kulandira 20 kwacha ukakhala kuti iwe you are a senior person in the Reserve Bank ma directors and above masala yana makhala 75% of what is applicable kuma commercial banks ndiye kaiwe ndiwe the director deputy governor masalary yanu amakhala 75% of what is applying kuma commercial banks kucha chifukwa inuyo you are supervising ma commercial banks the situation imakauti anthu amene mukapanga supervisor asante ndalama zambiri kuposa inuyo amene mukupanga supervise ngati pa office bwana asapezeka kuti ndalama zochepa
kuposa amene ali wang'ono office paja. That's the scenario which we have as a policy in the Reserve Bank of Malawi. Ndiye panazachitika review in the middle of my work as it's supposed to be done every 3 years. Chifukwa imene chimaitika every 3 years review imene yoyo. Mukapanga review ija, akapanga survey ija, akaona masalaries ali motere, they come to the board and recommend the new salaries that should apply across the board, not just the salary of the governor, but across the board. Governor Reserve Bank, and they were head one institution, at the same time we were also the board chair of the board of governors of the Reserve Bank of Malawi. Ikafika nthawi yokambirana za masalaries anthu ngati a governor Reserve Bank, iweyo ngati chair umatuluka sumakhalamo in that board. So that board you don't attend. Amakhala non-executive members of the board that attend that board. Ndiye anapanga attend, anapanga recommend the salary that should be given to me, and the salary was 18 million kwacha. Naonesa sokala ukapanga check. Ukapanga check ujeneja. Inali 18 million kwacha. Imene ninapasira from that board. Napa 18 million kada ageso nikuzo kutumizira super uje WhatsApp. Chifukwa naijambula ndakhandu kutumizira all around. So inali 18 million kwacha. And kuji ni maseo za commercial banks at that time, including kuji ni ku PP, kuji ni ku press corp, masalaries amene analinga na peer institutions. Some of them was has 50 million, 55 million, 45 million. Mine at that time anandipangira approve 18 million kwacha. But I got surprised. It's just the governor alone. It was the whole package with the governor again, deputy and the house. Actually, in the 23 years I've served in the public service, ndakuza salary yangu yambiri na ambira inali 3,120 kwacha 1998 January. Taima gae so for almost 20 years my salary was equal to that of any other civil servant. 3,000 kena kwenda kwa 7,000 inafika pa hadi chakuti inafika pa 1 million mene machoka ngati PS. My salary was 1.6 million. Kuzandi kwezera mene nalipita ku Reserve Bank mfana kabeza masalary akula ku Reserve Bank as it were. So izi zona kuti nazikwezera ndeke nazipanga ka explain that's totally. Chimene ndafuna nditsimikize ndi chakuti mwachura figure ya 18 million koma ndizoona kuti mene malowa zinali zili pa 8 million. Yes. Ndipo zinachoka from 8 to 18 million. Okay, so what happened was ku Reserve Bank kuja kuli the actual salary kumanso makhala mauje ni allowance za board, allowance sina za housing chani za madzi. So although it was 8 million but I think in net terms I was getting about 12 to 14 million thereabout. So it could be true with the figure at 24 million. And 18 million yes. Ndioti mene malandira koma what happened was anapanga consolidate for us to get to 18 million. Zina zimene tinkati zilandira ngati za housing za anthu okira ntchito kuti chautandani zonse anazipanga consolidate ndi particular salary. Kafukufuku amene anachitika pa mene Reserve Bank imagwirira ntchito ndi Deloitte anatulutsa zinthu zoopsa kwambiri. Ndipo anaonetsa kuti inuyo muli Reserve Bank governor ku Reserve Bank kumachitika zinthu zimene amalawi anadzidzimuka nazo. Mwachitsanzo kunapezeka kuti mafigures amene amaonetsa kuti chuma cha dziko chikuyenda chonje sanali oona, anali mafigures abodza. Kunatuluka umboni onena kuti ku Reserve Bank mapereka ndalama kupita ku FDH posatsatira malamulo ovomerezeka. Kunapezeka umboni onena kuti Reserve Bank imapereka ndalama kwa anthu amene akufuna kusiya ntchito kapena amene asiya ntchito zochuluka kwambiri, koma munawuza kuti tikakupatsani ndalamazi muzipereka ko ndalama zina kupita ku chipani cha DPP. Kunatuluka zinthu zambiri zimene zinaonetsa kuti Reserve Bank si Reserve Bank imene timayiganizira, and zimene zozo zinachitika inuyo muli Reserve Bank governor. Ndemangano ndiyotani pa report imene analutsa a Deloitte imene inalutsa zinthu ngati zimenezi? Ndemanganga ndinene kuti for 23 years nagwira ntchito mboma maka anthu amene ali ne budget director
ndinaona maudits ambiri mboma. Almost every single ministry, department or parastate organization. Kumangaguzi job. Reserve Bank stands out as a model and the best of them all. Chifukwa chake ndijani. Reserve Bank ilindi a very very strong internal audit department. Imapanga cross check chili chonse chimene Reserve Bank ijai kupanga. That's number one. Number two, Reserve Bank annually is audited by foreign auditors, not local auditors, foreign auditors, to check the correctness and the true position of the central bank. Ndiye ukayangana ma audit reports, all of them that happened during my time as governor. Kan my internal audit reports mukatenge mwaunjike pamodzi, my external audit reports mukatenge mwaunjike pamodzi, all of them were clean. All of them were clean. I was surprised, just as you are surprised with that audit report. Kuti this institution, which is a premier institution in terms of accountability, all of a sudden, and for many years has been, and my audits once they were clean and neat. All of a sudden, my audit report yabanga raise my issues. I was quite surprised of those issues. Yeah, so I could answer you on each one of those elements that you are raising. And we don't have time for that. Ninafuna munene kuti report hii inu munena kuti look. Inaliyabodza, inalakwitsa. Look. Pali zinthu zimene iwaja models aja amene azifikitse kumapeto. Azifufuze kuti kodi ichi kuti ndichani ichi. Achimvetse ajifikitse kumapeto. Kuti if there was any wrongdoing on anything, amena inene ngati audit report kusalima ichi, salima sugar. Imanena kuti Joab munatenga ndrama iyi, munapanga zakuti Joab mwaimbe mlandu kuti alakwitsa. That report never mentioned a person, an individual, kuti anabandrama apange account for that kind of money. It never mentioned that. I may not have it separate so goal. Chifukwa zina ziyasambiri zija as a central bank. Never job. As a central bank, you are a bank of the nation, bank of the government. Dr. Kabambe. Bank of the government. Dr. Kabambe, bank of the government. It means that my transactions also the Minister of Finance. I'm a bear check of the Central Bank Reserve Bank. Ndiye ma check ina just but transaction in hour. Ndio na mafuna kapita kwa Minister of Jagapange check. Munatu bizandama kandi ku Dubai. Munatu bizandama kandi ku. Tipange check zo says Tipange Jonchi. I don't want to lose sight of what is in front of me. Yeah. Pali kupanga audit, forensic audit, nkurulutsa report, koma report yo osapanga ma recommendation ngati meyo mwana yako. Kapena osakafika kumapeto kwa uchiko. That's one thing. Yeah. Pali kupanga audit, nkunena zinthu zabodza zoti simunazipeze. That's another thing. Yeah. Chimene ndikufuna kudziwa hapa ndamva zimene unenazo kuti audit yo sinafike uko sina koma imene mfunza chonera kuti kodi zimene inatulutsa report ya Deloitte. Yeah. Sisi nachitike kapena sinachitika. Look, let's start one by one. The issue of my figures were wrong. My figures it was an issue of a formula. So it's a question of the formula here are right and done. If you focus in the formula, you get a different figure. So issue of my formula they had changed the formula. And once you change the formula, you get a different figure. So the issue is, I mean, I carry referee that formula, it was the right formula or formula is the wrong formula. Actually, those figures, I'm not inflate my figures, my reserves, inflate my figures, my inflation, that is total lie. Because those figures are still being looked at as the figures so that's not true. Patience. Yama pensions what happened was kuna kuti ine ndikalembedwa ntchito mungamena nakulembera ntchito mmapanga contribute pension komanso a company apanga so contribute, so there are two parts to it. Now the recommendation at the time was na kuti ma pension anthu ambiriwa apatsidwe midway their work life in order for them to start my businesses and so forth. Now if you are getting your own money, you do must save magudula so that you can start business so grow what is wrong with that? Paka fukufuku huyu anaonetsa kuti
anthu 27 billion kwacha inatuluka kupita kwa anthu 7 billion kwacha inaperekedwa ku chipani cha DPP. Bodza totally lie. Ndi bodza limenelo. Yeah, limeneyo kama anthu amalemba za bodza. What happened was kuti anthu achatapatsa ndalama za pension zawo. MRA imadula msonkho. That msonkho was equal to 7 billion which was given to government. Now if you give money to government, is that chipani? That money went to government account number 1. Kafukufuku anapeza kuti panali ndalama. So you can agree with me. These guys were liars. No, I cannot agree. Go and check. Go and check. Yeah, I cannot agree with you. That money went to government. Account number 1. As a tax. Pali ndalama pafupi 2.2 billion imene matuluka kupita ngati kupita kuma embassy. Koma atafufuza sana peza kuonana uwo. Waona sopano. Ndalama zimene zija zimene kuti if you reserve bank tima uzira lese Ministry of Foreign Affairs. Tumutipire masalary ama ambassadors athu. Ena ali ku Japan, ena ali ku New York, ena ali kuti ndiye masalaries yo tima apanga transmit ndi ife foreign exclusive bank kucha. Then drama zijapanga process itatumiza ife mutimba mlandu wa reserve bank ndima mukulipira ma ambassadors awo ja Ministry of Foreign Affairs. Ndiye ngati simungapite ku embassy mukapanga check kuti yayi awani masalary anthu. Then what are you doing? You say and come out and say oh mwabandalama. Report inaonetsa kuti usiku hapa 27 June 2020. That's a beautiful question. Yes. Kunatuluka ndalama kupita ku FDH. Yes. 4.3 billion. Okay. Apa panali nthawi imene yoti zisankho zachitika ndipo zikuoneka kuti apa DPP ikhoza kutuluka mboma. Okay. The following day ndimene limalengezedwa kuti DPP yatuluka mboma. Koma pamenepo panali poti ndalama zachoka kale zapita ku FDH. Zimene zindizoona kapena zabodza. Ndikuyanke actually but there times amakonda kuponya pa social media and document yake mwana sauti tinatumiza 1 trillion kwacha. Siku limene timasintha boma chokera ku DPP kuchokera ku Nasalansi in the 1 trillion 4.8 billion munena inali momwemo. 1 trillion ndi ma transactions amene amalawi wonse na business osamapanga every day. Kureserve bank at this system imene mapanga track imapanga connect all commercial banks in the country as to all the transactions that they do in a day. Nde ma transaction ka ino makapanga deposit kama panga withdraw ma transactions osea japatsiku they are between about 500 billion maybe to 2 trillion depending on the volume of transactions in the day. Mathendi amakwera mkati mwa mwezi amakhala otsika. So those transactions ndichi system reserve bank chimapanga track all transactions usiku chimapanga run kupanga summarize chinabwa ndi 1 trillion kan 72 billion kwacha anthu akuti anthu amene anatusa ndalama anaba kuti that is total lie kusazidziwa zinthu chabwino mwachidule mutanthauza kuti report imene analutsa a Deloitte yakafukufuku wamene Reserve Bank inagwirira ntchito from 2019 to 2020 zinali zabodza zokha. It was an incomplete report. An incomplete report. They should have gone to check foreign affairs. Kodi ma payments mapereka kunjawa zinali zachani. They should have checked with the bank. Kodi ndalama izizi mukuti malipira anthu munalipira anthu maujeni motani. They should have checked. Actually panali report inake imonetsa ngati tina grassi software inake and yet that software was not bought whilst in the Reserve Bank. It was bought much later when I left the bank. So that report, any audit report, you are supposed to discuss with the institution that you have audited, and they clean up, provide evidence for everything else that needs to be provided evidence, and you then end up maybe with a final. That was not done in this case. That was not done. Aurero Dr. Dalitso Kabambe mlendo wathu program ya Cruise 5. Iwowa ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM. Mutalowa chipani cha DPP kunadzamveka kuti Dr. Kabambe afuna apikisane nawo pa mpando wa president wa DPP. Zinalizona zimezi che? Kwambiri zinalizona. Kenako mkupita kwa nthawi zinapezeka kuti Dr. Peter Mutharika, Professor Arthur Peter Mutharika ananena kuti ayi ineyo ndikuyimira nawonso. Atangolengeza zimene zija kunapezeka kuti anthu ayamba kugwa mmodzi ineyo papa inaona kuti I think inunso mnapezeka kuti simunapikisane nawo. Chinachitika ndi chani? Yeah, I think ukazipanga study ndali za Malawi. You understand kuti sizimakazi ofewa kuti ukalimbane at that point inali kuti Professor Mutharika, His Excellency, anali bwana wanga. Alright? Ine ndili nchipani mo amene ndi bwana wanga. Then ndikapikisana ndi bwana wanga. Sinazole ngati
zoyenera, so I decided not to. Ubwana uli apa koma izi ndi ndale mukupikisana kutsogolera chipani and democracy imalola kuti mpikisano ukhalepo. Tsopano lesa kamati uyu ndi bwana wanga uyu ndi bwana wanga ndi ndifusa so mbale wano tujeno brand banda nankha chimozimozi munankha kuti chani nanga kuti ya ineyo angatiwa kuima sindu katani sindu kapikisana nawo chifukwa cha ubwana omweyo. I was very clear on that. Yes, I was very clear on that. Tsopano anthu akutengeni ngati munthu otani ngati simukulola kupikisana ndi munthu pa mpando wa president wa chipani ngati chimene chichi ndiye mwachisiya imeneyo ndati nthawi imeneyo anali bwana wanga ndichifukwa anali bwana wanga nthawi imeneyo sinafune kupikisana nawo pa nthawi imeneyo. Chimene ndifuna kumvetsetsa ndi ichi mwina Brian Banda munamuyankha koma chimene sindikupvetsetsa ndi ichi simmakapikisana kuti mukupikisana ngati kunyumba kwawo kapena chani ayi mmapikisana ndi cholinga choti ngati mungakhale mtsogoleri wa DPP mudzapikisana pa mpando wa president mudzayendetse dziko. That's the larger picture. Tsopano ine mukupanga abandon dream ifo choti ndingapikisana ndi bwana anga pamene ipopo at that material point in time ndinaona kuti it was not the right thing kuti ndipange nawo compete bwana muda waopa muda tori mukagonja mukakapikisana nawo iwo achanali bwana anga komanso my mentor at that particular point in time. Ndiye sinafune kuti mentor wanga bwana wanga ndikapikisane. I chose and you take decisions. Koma anandipatsa salary 100,000 ndakuza kali. Yes, munakatenga 3,000. Ndakatenga 3,000. So at every point you look at the situation and you choose kuti mene situation ndisankha ichi. Sikadakakhala koyamba tu munthu kukapikisana ndi mentor wake. Ena kanapanga koma not me. Ineyo in my wisdom and in my thought process, that was the right decision. Brilliant decision. Right, brilliant decision is surprising. Chifukwa it looks like everybody who wanted to contest made that brilliant decision. Yes. Now I'm wondering, atapanga munthu mmodzi brilliant decision you should calculate the size and calculate. No, sir, you made that brilliant decision. Yes. Chimachitika ndi chani kuti win, make a brilliant decision. Ukafuna zote uzikangoluza ndio uzipanga mabadilisho zola kuika. Ukazodi mpira huu kuti ndiwina ndipangiza do what is right. Do you believe kuti Professor Arthur Peter Mutharika ali ndi kuthekera kuti akhoza kuyendetsa chipani cha DPP panopo mene zinthu zililimu? Ndekafusi na DPP itu. Ine muzinfoza kuitemba panopo. Do you believe kuti anthu amene munasiyira chipani cha DPP Yeah, I'm not discussing with you nkhani za ku DPP. Pano, I'm the president of UTM. Discuss with me nkhani za ku UTM. Tifika nkhani ya UTM. Mutachoka ku DPP. It was clear kuti inu umene mafuna kumene kunali u president basi. Si mafuna so mpando wina uli wonse. Si choncho. Chifukwa mutangolephera kupikisana pa president munatuluka. Simunatenge nthawi. Job, nakhala ku DPP almost 4 years. 2020 to 2024. Sinali president. Kuwerengera time munalengeza. Of course munakhala ku longer than that. Sina piteko president. Komano So you can't use that argument. Ndakhala 4 years ndisali president. I was nobody. Up until a certain point anasanka kukhala member wa NGC. Yeah, ndikapanga monitor ndikakuona ni ulendo wanu mu DPP. Muonetsa chidu choti mufuna kupikisana pa president. Zitangolephera zimenezo. Gear. Munthu uri amangofuna president kuno. Why did you stick with the party? Muraona kuti simungakhalebe president wa chipani. Ndinapita kumene kuja nali munthu wamba. Yeah. After 2-3 years anandisanga kukhala member wa National Governing Council. That's it. So sinapita kungati za president muneyo sinakhale ku president kuti muralephera kuti simungapikisane nawo pa ndo president. Bwanji simunakhalebe mu chipani. Mafuna ndikhalebe mu chipani? Ndimafuna mukhalebe mu chipani. Ndiye kuganiza kusiyanako. Ino china kuganiza wanu kunali kuotani. Ndifuna ndipange appreciate kuganiza kwanu. Ngati ndiye timaganiza mosiyana kwambiri mukuona kwati kwazi. Ine ndani nakuona kwanga ndiye ndifuna ndimve kuti. Kwa ine I decided to slow down for my own good reasons. For my own good reasons. Chifukwa chani simunasankhe kusankha kukhalabe chipani. Sumata upanga chiganizo ndikuchisatira chiganizo chako. Umatha kupanga. Koma izo khandi zifukwa zake. Ndiri ufuna kuvetsetsa zifukwazo. Kuti mutangolephera kukhala president wa DPP. Munatuluka. Why didn't you stick with the party? Kusankha nditaphunzira simaphunzira mbiri mu DPP for 4 good years. And it was a high time for me to look around and see other things. Umene mafuna inu unali president, nothing else. Ndipo muta arango kulepheretsa nu president munali sindione facho khalira so muno ya ndapita ine ine ndamapanga conclusion imeneyo komano ineyo the facts on the ground are pointing to that. No, they are not. Every Malawian is entitled
to associate and disassociate by the construction of the law. So you have that freedom. Don't take away that freedom from me. I also share that I can go there, come out. Go there, come out. Ndeti kulondoleni. Mutachoka ku DPP. Munapita ku PDP kufuna kuti mukapikisaneso kumeneko. Ku PDP mukapezeso mpando wina kumene. Ku PDP? Yes. Cha akondwani na nkhuma. Kuda manena ndaniso zimezi. Ineyo ndikunena panopo ndikufusani. Mutachoka ku DPP. Musana kafike ku UTM. Panjira apa munayima ku PDP. Sinapita PDP. Mukukana kuti simunapiteko ku PDP. Sinapita ku PDP. Kukafusa kuti ndikufuna ndikhale nawo pampando wina uli wonse koma ukhale kumapero ukhale president. Ejo sinapita nawo PDP. Chabwino. Kuvuto akira kundaleko. People say so much. Yeah, koma ndimwaye kuti anthu walipo wadakalimo because akuwafusa aziyankha. Ne apa mukukana kuti simunapiteko kwa akondwani na nkhuma. Right on kondwani na nkhuma MP. He's my honorable colleague. Yes. But and we were together in DPP and we always talk. Koma at no point iwo ajana ndifunsapo kapena ineyo na funsapo kuti ndilowe PDP. That never happened. Chisankho chanu cha UTM chitabwera bwanji tsopano kuti mukapezeke ku UTM? Joab, my decision as well. Okay. Komano nitachoka ku DPP kuja nadza yangana kwambiri on the political terrain. Kuti the dynamics in 2020 zasintha. Ineyo this fact wikana koma ineyo I strongly hold it. Yona kuti ndikana khawa 2020 nakalwa Toss Alliance or one of the parties in Toss Alliance anthu anatenga ndine munthu wajera ifo ndikungopita kumene anthu atipula kale ndikangoja nawo. But in my dynamics this time around 2024 anali different. Kuoneka kuti palino zipane zina zimene zipanga prepare themselves kuti zitipule to come into government next year. Ndene ntaunguza pazipani izizi zimene ziku mwati PDP and so forth. UTM also it was in the process yona kuti kuchoka mboma na yonse kufuna izipange reposition and so forth. Ineona kumedwa kwambiri ndi UTM imene ndinajerera maso. Chifukwa chake ndi zifukwa zitatu. Chifukwa choyamba ichi choti united chona kuti chipanechi chimafunitsitsa kuti chithetse tsankho nepotism, cronyism and tribalism. Muona kuti chipani cha UTM chili spread across the country. Zipani zina zambiri zili heavily tribalistic. Ndiye this aspect ya united andiso dziko lathu lavutika kwambiri asautsika over the years chifukwa timasankha anthu malinga ndi kumene amachokera kwaika maudindo kumene amachokera and nthawi zambiri akalowa chipani chochokera uko amalemba anthu ambiri ochokera kumene kujako. Ma contract aboma amapatsa anthu ambiri ochokera kumene kujako. Ma project amayika kumene kujako. Pamene UTM ikunena kuti zimene zifoti zathetse zatsankho. Komanso UTM imakwambiri pa nkhani ya corruption. Total zero tolerance on corruption. Ndiye imene ijayo ineyo kwa ine it is a good idea. Ndimene nakumedwa kwambiri ndi UTM. Chachi ifati kudziko linolo ukaliyang'ana chimene chativuta kwambiri pambali pa tsankho ndi Katangale. Katangale wakhala kuti vuta kopsa zaka zonsezi amene wapangitsa kuti dziko lisatukuke. Chachitatu imene chakhala chikuvuta ndi maplana za chuma ndi chitukuko amene takhala tikuyika. UTM imaoneka ndi their transformation agenda yoti ife tifuna tipange transform dziko likhala bwino. Iwo aja agenda yoja ikuoneka kuti it's more appealing to many Malawians. Akamakamba za mega farms, amakamba za 1 million jobs, akamakamba za kudya katatu and how they are going to address that. Akamakamba za minanga lisinthe dziko likhala bwino. Zonse zija zimene ndipangitsa ineyo kuti ndika join UTM moti so inuso mukaramba kuti join SPT. Ndisanapange zimenezo ndafuna ndimvetsetse kuti kusakhala tribalistic kwa UTM munakuona mutachoka kale ku DPP muli ku DPP. Ndakuwuzani kuti dynamics by 2024 anali kuti asintha. 2020 UTM inali mboma pamodzi ndi Toss Alliance. Ndikanakalo amene mujamo iniyo muvomere musavomere ena akanatenga ndine wajera ndikufunsa chonchi ndifuna kuti kakhala wajera apo mwanena kuti yes but this time around mwanena kuti UTM munayikonda ifwa choti
ndi chipani cha dziko lonse. Koma mukunena izi mukuchoka ku DPP. Ndiye ndikuti kodi DPP yo ndimene munayionanso kuti inali chipani cha dziko lonse kapena simunazindikire kuti DPP yo mwinaso it's tribalistic. Ma factors amene agwisa ntchito polowa DPP 2020. Samene munagwisa ntchito polowa ku UTM. Apapa ma dynamics asintha, ma factors asintha. Panopa panali osewa wakumene kanatha kupita 2020 panali mmodzi yekha. Apa pali ambiri oti ndikathe kusankhapo. Out of those, it was the agenda of the political party that moved me. That's why actually you tapanga Joab, tapanga analyze zipanizi maneno agenda. You agree with me, UTM was the best. Ndinatidzimuka ndikuona zisankho zimene zachitika ku Nzuzu. Ndinaonerera zonse. Ndiye polengeza zotsatira analengeza kuti inu mwapambana. Koma chimene chanandipatsa chidwi ndi mavoti imene anayendera. Inu munapeza 636 votes. Akambala anapeza 26 votes. Antumbuka anapeza 22 votes. Akaliati anapeza 21 votes. Inu munapeza 636. Kunachitika chani ku Nzuzu? Joab, I think chimene ngachione ni kwambiri. Nchona kuti mwina anthu a UTM anangofuna tipite this direction. Yakuti tikhale ndi mtsogoleri ngati Kabambe. Ineyo mkuona kwanga ndikuona ngati kwambiri a UTM akuona kuti dzikoli tilisinthe tipite in a certain direction. Ndiye mwina amafuna kuti timuyo imene ithandize to go in that direction ikhale winner akhale patsogolo ndi onsewa. Abwere limodzi. I appreciate that. Koma chimene ndinadabwana nacho kwambiri Dr. Kabambe and iniyo ndi munthu wanzeru ku sukulu munapita, you have got a PhD. The margins don't make sense. There's no way, Dr. Kabambe, in this day and age, a new member like you can go to UTM and get 636 votes and the Secretary General of the party gets 21 votes. Isisingatheke. Competition ikweno khalabo, koma ma figures aja akwene kuti they should make sense. This does not make sense. Koma mavoti tu ndimene zinaendera mochi. You mean kuti inuyo kodi amidi yetu mnalikoto? You mean kuti mu UTM anthu 21 akhoza kuvotera Dr. Patricia Kariati anthu 636 nkuvotera inuyo? Koma as I say, kuna Joab na kuti anthu anangofuna kuti pakhale wina atsogole andi ena tonse tiendere limodzi in that direction. Amanena ngati kuti amaona ngati kuti kwakhala masankho, you know, pundits ndikupekitsa chisanzo cha masankho aku US. Mene masankho jamayandikira Trump sangawine makuti anapanga surprise. So sometimes you can never tell with certainty the direction of an election. Ndipereke chitsanzo. It just happened the way it has happened. Ndipereke chitsanzo ichi. And tizivomera when that ndipereke chitsanzo ichi. Wanderers itakhala kusewera ndi Bullets. Tikudziwa kuti imodzi mamlero wake ikhoza kuwina. Koma Bullets italuza 20-0 kapena 21 kapena Wanderers kuwina 32 goals to 3. Sizingatheke. So that is why ine ndikudabwa kuti mukunena zoona kuti Akambala akhoza kupeza 26 votes. Antumbuka 22 votes. Akaliati 21. Inu 636. That is 90 chakuti percent. Joab, my elections osina dziko muno. And some of the results. You actually believe this is what happened? I'm saying good media inali konkuja. You are the media. As part of the media, you believe this is the true reflection of what the process was managed independently. Ndipo tonse timaona kutsogolo kuja as they were counting votes and everything else. So for me, I take that as a result of an election. Koma in any election, Taizambiri, you have surprises, and this is one of the surprises that happened. No, this is not a surprise. This is a shock.
If you were surprised, then you know. Actually, people were shocked. Actually, the recent results. No, the recent outcome in the US election. Joab, the recent outcome in the US, others were also shocked. Others also shocked. So any election, you can have a shock. So it doesn't matter, but that's an outcome of election. The fact that you have a big Eugene does not make that election not an election. Munakava audio kena atuluka kama veka ngati Dr. Patricia Kaliati akudandaula kuti sanaone bwino mezi na anapanga disone kuti CEO osiwo anapanga disone zona kundipasa 21 votes anapanga disone siwo aje anapanga disone kuma mawaja amaveka ngati kuti ndiwo and amanena zoti zinachitikadi ndezi it made it very believable. In election, Joab, you can have a surprise result. So that's one, and even for me, I was also surprised by the result. But that was the result, the surprise result. Surprise, yes. Inario dabwitsa nangasi chilipo chinake imene chimachitika ndimakhulupirira kuti chipo imene chitika and ndinamva ena akakunena kuti komatu it was done by independent team amapangira kutsogoloko tonse tinakhapo no one went to sleep tonse timaonera ife tonse timaonera pake lecture pa kawerengedwe ka mavoti zimene ndikunena ine sikuti zinachitika pa stage paja amene amawerenga AI pamene pa stage paja panali kukangokwaniritsa zinthu zimene Dr. Kabambe you can't expect kuti ine AI kuti pamene pajapo anthu no that's college yathu Joab college yathu ndiyaying'ono people were going one by one to vote and the cows zimene zinachitika at least zikanachitika kuti it should be believable. This was not believable and whatever happened at least that was a surprising result on both sides. Actually, kuphatikiza mavoti yawo sakufika even in the 100. It was a surprising result. It was a surprising result on both sides. Chabwino. Anthu ena amanena kuti ubale wanu ndi Dr. Chilima sunali wabwino yayi. And amanena kuti actually even kuti munalowa muchipani Dr. Chilima atamwalira anthu sanadabwe. Anthu amanena kuti Dr. Kabambe sakanalowa mu UTM Dr. Chilima adakali moyo anthu amene aja samagwirizana zona zake ndi zoti chani that's what I found out and hamatina na zambiri the late Dr. Salos Klaus Chilima was a very close friend of mine. Absolutely mukati very close mukutantauza Chilima kodi mmene waja anali bwananga and even before asana kale bwananga ineyo ndili mboma ali kweyatero tima lumikizana nthawi zambirimbiri amabwera ku office kwanga nimapita ku office kwawo ali kweyatero tima lankhulana amabwera and also atayamba ndali anali bwananga anali vice president from 2014 yes. Ineyo nthawi imeneyo 2014 ndili ku health ndachoka ku health ndapita ku foreign affairs ngati PS iwo acha adakali bwananga ndadzakhala governor adakali bwananga so iwo acha anali munthu amene was a friend to me was my boss at some point koma tinali ndi ubale wabwino kwambiri. Actually 2019 titapangitsa bank association of my misungati makana kumangochicha yapa chake mabankers ichi I invited him as a vice president to be our guest of honor. Chifukwa timalumikizana kwambiri anthu amanena zina zabodza zimanena kuti ayi ndili PS of foreign affairs napangitsa kuti carpet yawo ichotsedwe Joab PS carpet zikugwirizana zimenezo literally PS ukanena kuti carpet ichotsani kwa president. That was a total fabrication imana inandu komanso amana kuti ayi ndili governor reserve bank ya Malawi ndimapanga withhold funding ya ku office kwa vice president. Kodi governor reserve bank chimukhudze ndi chani ndalama za funding ya kuma ministries akanati nali budget ereni mapanga fund mapanga withhold zikanamveka koma nali governor reserve bank. How does the governor of the reserve bank get consent ndi mafunding ya ku ministry? So all those that were said were total lies, fabrications. Mene mapita ku convention ya UTM Dr. Michael Usi adanena kuti ine sindipita nawo kumeneko ndipo anapereka zifukwa zake. Ananena kuti msonkhano umene uchitiko kumeneko sukutsatira malamulo a chipani ndipo ine kuti ndipite nawo kumeneko
zikaoneka ngati ndikuvomereza pamene ine sindikuvomereza zimene zikuchitika kumeneko pachifukwa chimenechi sindipita and indeed sanabwere. Inu munayilandira bwanji nkhani imeneyi atanena Dr. Usi? Yeah, inangokhala region at that material time. Nangokhala one of the hopefuls oti ndikapikisana nawo ku convention iko. So sinali mu central committee, sinali mu neki. Mutamva anthu akukayikira za kumene mukapikisana nawo anthu akayikira kuti amapanga rani chipani anali iwowo ndi anzawo ena amene na ku central committee ndi ku neki. Ine kunalibe, ine nangokhala hopeful. So ine sizinalikhudze ine ndimangopita kuti ndikayesa my luck. Kha ndikadutsa kasindikadutsa, but I'm just campaigning to try out my luck. That was all that I did. Singati kuti mukupita ukapanga mpikisano ku Zimbabwe, iwe wakonzekera kuno wapanga ma training nde ukumva kuti mpikisano umene uchitika kumene kwawo ndi osavomerezeka, ngakhale amene akupangitsa mpikisanowo chani pena pake munthu ukhoza kugoti kwa ulesi kuti you must care for your agenda. Okay. Yes. Tsopano mutapambana kukhala mtsogoleri wa chipani cha UTM ndi Dr. Usi zinaenda bwanji? Yeah, titachoka convention, we made an attempt kuti tipite kwa a president athu, amana president athu up until that time amatitsogolera UTM tikadziwitsa kuti convention yatabwerako, and this is the outcome ya ku convention. Tinapempha audience, but that audience was never given, so we just left it off like that if we continued. Zinaenda bwanji sipa mafunika kuti munthu amene akupereka mpando anene kuti apazili choncha apazili. Yeah, ubwino wake mafailo onse amasungidwa ndi secretary general wa chipani. So olemekezeka Akaliati anatithandiza kupanga chilichonse cha kuchipani kuja in terms of the transitions, the filing and everything else was done quite superb. And I must also thank kwambiri olemekezeka Akaliati ndi gulu lina kuti anagwira ntchito yabwino during that difficult moment, chifukwa chipani chinadutsa movuta kwambiri kuti chipani chinataya mtsogoleri wake. Komano Akaliati ndi anthu ena anayetsetsa ndithu kuonetsa kuti nthawi imeneyi inali yovuta, aonetsetse zonse zokhuza ndi mwambo umene uja uyende bwino monga mmene zinayendera mja ndi aboma ndi ena otero. Komanso anaonetsa kuti chipani chikhale chikupitirirabe chifukwa nthawi imeneyi jayo chipani chingathamuna kutsamira kwambiri mbali nayi kapena kutheratu kapena kutani, chifukwa analipo ena amene munasakana chifuna chipani cha zabwino kutsamira mbali nayi yonse, mbali nayi yonse, mbali kapena iyo mwangoti mbali inayi, mbali kapena iyo kucheva mbali inayi yonse, mbali inayi yonse ikanatha panga pita mbali inayi yonse. Komano iwo aja ndi timu yawo anachigwira chipani chakuti tikulakala chipani ichi tichiyambe kuchipanga rebuild ncholinga choti chiwe mboma chaka chino. Ndi adagwira ntchito yabwino kwambiri, ndayamikire olemekezeka Akaliati chifukwa ntchito yabwino. Dr. Usi sana kupangeni congratulate pakupambana kwanu ayi? Adzandipanga congratulate kutsogolo kuno. Sana nkwane nanu chipambani yenu kukhala mtsogoleri wa UTM? Adzandilankhula kutsogolo kuno. Akaliati anavomereza bwanji kuti inuwe mukhale mtsogoleri wa chipani cha UTM? Mumaona kuti anakulandirani bwino? Kwambiri. Ndifanikeso ndayamikira kwambiri olemekezeka Akaliati. Panadzatuka nkhani yoti kuli njukunjuku chipani kumanga makapa nkhani yoti inu mafuna kuti salu ya UTM paikidwe nkhope yanu osati nkhope ya Chilima. Sizinachitika tsiku limodzi. Ndiye anthu amene kuti akuti zavuta. Kabambe akufuna pasalu pakhala nkhope yawo. Tsiku limodzi sizinachitika zimenezi. Utandiona lemende ndabwera. Apapa mavala choncho koma tikomba za salu ya kuchipani. Komanso mkati mwamuona amenemo. Chilima. Kwambiri. So zansaluzo zaboza zenizeni zizanthu andale obangona nizabodza. Ndesina sinthido nkhope yayi. Sinthido mpaka tipita kuchisankho. So panopo ubale wanu kuyenda bwanji ndi anthu amene munachinya ma 21 anapinda ma 21 ma 22 majani uli bwino kwambiri. Ndipo ukumbukira kuti paja a week before the convention tinadzapita ukatolera ndrama tinadantsa ndrama za zopangira convention. Tinakagwirizana una kuti ngatanga wine mmodzi ena onsewa mutsapange support amene wawina uja. Tinagwirizana zimenezichi ndiye ndizoonadi kuti anthu amene ajawo meta choko convention tonse tikugwira limodzi tikutipula limodzi pa ground ndi cholinga choti UTM mboma chaka chino. Amene ndi Dr. Dalitso Kabambe mlendo wathu mu program ya Cruise 5
tikupitiriza kucheza ndi Dr. Dalitso Kabambe amene ndi president wa UTM, chipani chimene Mary Chilima amakhazikitsa the SKC Foundation sichinapiteko kumwambo wake, ndipo inu munapereka zifukwa zimene mati simunapitire kumeneko. Ndi chifukwa chani simunapite ku Saulos Klaus Chilima Foundation launch? Joab, zimene zinachitenga zoti tinadzauzidwa za functionage ndiye titadziwa macheria, titadziwa tinadzapanga arrange Central Executive Committee ya chipani komanso National Executive Committee ya chipani kuti idzakhale ma meeting mmawa, kuti seki mamawa, masana neki madzulo tipite ku function yopanga launch foundation. Ifyo in our wisdom timati tikatero tiseva ndalama tiphambala mezwiri ndi mwala modzi kuti anthu acha tibwera kale ku function madzulo, koma tisangobwera function madzulo mabwerera chifukwa ina ndaku akunsanje na kuchitipa ona hotelo ndi timafuna kuti tipangenso ma meeting mamawa onsewu then tipite no ku function madzulo. Zikatero basi no the following day tapanga meeting zathu zonse tatha anthu adzibalika adzipita makwawo. Komano titaitanitsa kale meeting ija zonse zili set, I think just a few days before the function ndimene tinadzamba kumva kuti organizing committee yaitanitsanso mtsogoleri wa dziko lino andi nkhani nali pokopoko pa social media kuti no akakhala ku mtsogoleri wa dziko lino. So ono ifeyo ngati UTM titakumana ku Central Committee sinali pa agenda chifukwa tinakumana pa zifukwa zina, but my members a Central Committee pushed so hard tikambirane nkhaniyi chifukwa kuti ifeyo ngati UTM tidakali ni mafunso kuboma amene sitinayankhidwe okhudzana ndi kutisiya kwa malemu, ndipo uziwa mafunso sitinayankhidwe ndi ma organizing committee akukapanga launch for foundation ya malemu a president athu a founding father athu akudziwa kuti ife dakali mafunso sitinayankhidwe akukaitana mtsogoleri wa dziko nayo kuti atipatse mayankho chifukwa ife report zinatuluka ziya sitinagwizane nazo, mayankho sinalandire. Ndi apa zikakhala bwanji the Central Committee in their wisdom wa Central Committee ndimene mwana kuti ife mwene kusiripita chifukwa kuti tidakali ni mafunso pa imfa ya malemu, ndiye chifukwa tidakali mafunso pa imfa ya malemu a organizing committee yosaka daitana anthu amene sanatipatse mafunso. Ndikuona kuti ndizovuta kumvetsetsa kwa ine ngati munthu chifukwa chonena kuti chinthu chimene chimakakhazikitsidwa si cha president, yes, si cha chipani cha president, ndi cha chipani chanu. Ndiye mukulephera kupita ku msonkhano wa chipani chanu chifukwa choti aitana a president kuti apite kwambiri imene nkhani imene yo ndi nkhani organizing committee. Inu munthu wakuitana ni Joab wakuitana ni kukwati mubwere ankolo mubwere kukwati mwina iweyo mwane naye ndibwera komanso ndamva kuti abengo akakhala kwa ndesi ndipita. Joab mwina iweyo kamvekedwe ka iwe maganizo a iwe maonekedwe a zinthu a iwe ndosiyana ndi aife ndezasiyana kuti lole kuna kuti ifeyo mukaganizidwe kathu ifeyo tidakali ni mafunso pa imfa ya malemu, tidakali mafunso oti tiyankhidwe ndi boma, ndi bomalo sitingaliitanenso lizabwere pamwambo pamene ifeyo tidakali mafunso a imfa ya malemu. Kwa ife tigwirizane kuti tasiyana maganizo, tasiyana kumva kuti ife that is a problem. Boma likanakhala kuti silinabwere inu mukadapita. Yes. Tsopano chifukwa choti boma linabwera inu simunapite mayankho mwapeza tsopano majani mayankho amafunso amene muli nawo ife mafunso takhala tukalembera ta boma. Yes, so now tukalembera so that's my pa 16 pa tukala mboma ife mafunso tapeza tsopano sitingapite start kukakhala pamodzi ndi anthu amene ndakana mafunso on that occasion. No, sitingana chimene ndikufuna kumvetsetsa ndi chakuti kusapita kwanu sikunapangitsa kuti mayankho apezeke, ngakhale mukanapita iwowo osabwera mayankho sakanapezeka. But the message was sent. So message imapita kwa amene chilima kapana kuboma. Actually akubanja ifeyo akubanja it was a painful decision kuti mwambo mene akubanja akonza ife sitinapita. That was a very very painful decision. Koma amene anapanga decision yowaitana akuboma as we learned it is the organizing committee. So the organizing committee asankha kuti this thing should be apolitical in the first place, koma asankha kukaitana
akuboma kuti abwere on this function yona kuti if UTM we still have questions and answered questions in our view, and we should be respected by our own opinion and view. Why ife zidakatipweteka zidakatiwawa, and therefore chifukwa wadagana mafunso pankhani sitingakhale pansi on that particular occasion. Munamva bwanji kuwaona amene chilima ali wokha pamene pacha inu mutanena kuti sitipitako mwasiya ndi amene mafuna asabwerewo mwasiya. That's why I'm telling you, Joab, to us it was a painful decision. We had once that central committee, the decision was made by the central committee as well as the NEC. It was a difficult decision to but it was something if in our own viewpoint, our own opinions, which must be respected. In our own opinion, sitinga khale pansi ndi awaboma pa function ya malemo athu amene ife dakalima mafunso ndakuboma sitinga khale pansi. Zikutanthauza kuti inuyo ngati UTM simungakhalenso pamodzi ndi aboma. Iyayi mundimvere Joab, kunawo kuti pa function iyi inali function yoti kupanga launch foundation ya malemu. Okay. Komano malemu pena pali pose mukhozokhana. Ndikuzokhana kufika kumene kuti pena mafunso mwachitsanzo kuchilembwe. Kuchilembwe tinapitako chifuna kuti ife sitibe mafunso kuti kuda chilembwe zinatani sitibe no mafunso. So iyi inali particular nkhani ya particular nkhani ya chilima. Ndi malemu a president yathu ifeyo imene yoyo tikanapatsidwa mwa ifeyo mwachitsanzo Joab. Tikanapatsidwa mwa ifeyo ya UTM kuti tupange organize that function. A president ndi akumostika na waitana. Period. As long as nali nkhani ya malemu a president athu imene yo sitika naita nakuboma. Koma zina zonsezi zikandi zakunkhata beze za malitiri tikhoza kupita meti ngafunire kaza kuja kuchilembwe tikhoza kupita koma iyo khuza malemu athu apene tili mafunso imene yo ndi sitika nalole. Pano tumaziro wano ndalero akabambe tikukumva nimene mukumalankhulira nakumva nimukunena kuti ayi ifeyo akadzati sankha tidzasintha zinthu ndipo tidzapanga ma personal sacrifice kuti dziko lino litukuke mpaka nati tidzaenda pansi kupita kuntchito. Inali joke cha manager. Inali joke. Usisamala mukapeka majoko akabambe. Joab koma Joab. Tidzaenda pansi. Yeah, Joab ndikuze ichi. Joab ndikuze ichi. Joab ndikuze ichi. Poison amene waononga dziko lino. Ndi poison waku fiscal waku budget ndamene waononga dziko lino. Ndakufotokozera kale kuna kuchokera 2020 fika chaka chino anthu akhabwereka ndalama 51 trillion kwa chaka ndi chaka. Ndiye mukadzibwereka ndalama zija mmakhala kuti mwatenga ndalama zonse mukakokola ndalama zonse zimene zili banking system mwadzibweretsa kuboma. Ndiye amene ajawo ndi makwacha chifukwa mwadzibwereka. Ndiye mukadzitenga ndalama zija zimene mukugwiritsa ntchito mukamaza ziponyaso back in the economy ndalama zija zimakapangitsa na kuti mmene muli zopangidwa zochepa imakathamangitsa dola kuti ikagule zinthu zakunja. Ndipo ukagule zinthu zakunja nchija ndiye kuti dola yathawa, exchange rate yamba kusokonekera, ma reserves asokonekera, inflation yamba kukwera. Ndi zimene zija ndi zimene zimaononga ndalama to sort the mess. Yes. To sort out the mess. Mukwena mbwerere ku fiscal kuja munene kuti mamoti bwereke ndalama zonsezi ife tupeza let's say 3 trillion mamoti bwereka an extra 1 trillion sitibwereka. Okay. Ndiye that is the painful decision that you need to make. Nde imango yerekeza. Okay. But ndingoimaliza bwanji Joab, ndingoimaliza that painful decision. Chifukwa what it means is kuti wewe ngati president mamoti uzienda local international usiye kuyenda. Kandi cabinet yose siye kwenda. Mramo kandi nduna let's say 20, 23, 25 uchepetse mino kandi nduna 9. Anthu ku embassy mramo dokana wambiri uchepetse. Mramo kandi magali moto akulu mafuta kwambiri ukaendeleka Corolla. Mramo na kuti wage bill by the way 2020 wage bill abo manali 37 billion kwa jaba mwezi. Pano wage bill moja ndi 110 billion kwa jaba mwezi. Ukwena kuti unene kuti sindilembaso anthu ambiri ndicho tsambiriwa kuti utsitse kuti you can then live within the 3 trillion that you are collecting. Ndiye komene kondi mango ereza kuti ngati kuenda pasi mose kuti kuenda pasi kuti mamudu kanapanga uzienda uzipita kunja uzitani zonsezi ja wazisiya kuti ukonze chuma cha dziko lino. Dr. Kabambe ndikuvyani chisoni chifukwa choti Amalawi aziona zovuta kukhulupirira
munthu wina akamanenanso zimenezi chifukwa chonena kuti ngati dziko talonjezedwapo zinthu zambiri zimene sizinachitike andi ndiona kuti kuyambira pano kupita tsogoloko mwina tinenera kuti tizinenako zinthu zimene tikhoza kudzakwanitsa ngakhale mwina zitakhala kuti ndizochepa kusiyana ndi kunena kuti tidzachita izi zonse zimene munena ndizoona andi anthu ena anenanso kuti izi nkhani za cabinet sikoyamba kumva anthu akunena cabinet yathu ndi yayikulu tidzayichepetsa ma foreign travel local travel anthu ambiri anena so ndikukuvyani chisoni kuti mukamanena anthu ambiri azingova kumwa madzi nkumapita munanena ndifunse musapange comment ine ndiloleni ndikalipe ine ngati Malawi munanena zoti mudzapereka 100 billion chaka chilichonse kuboma lililonse zimene zinali zoona kapena zinali majokes omwewo Joab ndiyambe kuna kuti monga mene wanenera akale mbuye mosema kuna kuti ine sinali wandale nali ngati iweyo ndiponso tikufuna ambiri anthu ngati inuyo oti tikumangokhala ku mastandi kumangolira sizikwenda bwino akanapanga motere akanakonza motere ine ndi mmodzi wa iwo amene akhala kuwawidwa mtima ndi anthu andale omalonjeza ndi osazichita ndakhala ndikuwawidwa kuti awawa zimunalonjeza osazikwaniritsa bwanji osazichita bwanji why not do it ndiye chifukwa chake ndikufunanso iweyo ndine tilowe mu ndalemo tikakonze zimene zoti anthu atizitikhulupirira iwe ndine azitikhulupirira chifukwa tikhulupirira iwe nalipo someone 100 billion kwacha every district every year in a country where we've got my district ngati 26 yes so 28 I think so 28 yeah 29 districts 29 ukajikapo ndili koma 29 districts how much is that 2.9 trillion kwacha budget ya chaka chino ndinamazinga 6 trillion kwacha mukuchotsa half mukuna kuti half ya ndalama izizi tizipititse ma district decentralization mukupanga decentralize anthu mukupanga so decentralize ma resources so mukutumiza 100 billion as a minimum every district half ya 6 trillion 3 trillion mutsala nayo nokha ku Capital Hill mwawerengera kukula kwa boma kapena mwangonena kuti ndakukupatsa kuti budget ya chaka chino ndakupatsa ndikutengera 100 billion yona ngasema boma ndiosiyana zofuna zosiyana a minimum ndoti madesi akulu you can add chifukwa 3 trillion chisimungakhalina muzingoije pa Capital Hill paja seriously so mafusa awiri pa nkhani imeneyi poyamba 100 billion imene ndekuti CDF ndi DDF zilipobe kapena you are restructuring the whole journey. What I'm proposing is to do a complete restructuring of the budget, national budget. Mukuyambiranso one. Kuna kuti what are our priorities in the country? Tufunika tikhale ndi zipatala zabwino, tikhale ndi masukulu abwino, tikhale ndi misewu yabwino maderamu, magetsi abwere midzimu, madzi abwere. Let's now at the bare minimum tiyambe tayika kaye ndalama zopita ku maboma onse a minimum of 100 billion kwacha district iliyonse. Zinazo tizizoona in the remaining 3 trillion. So you are doing the budget. No, iyi mukutenga budget yanu ija mukuyiphwasula tikuyambiranso drawing board. Tukuyamba ndi kuma district ndiye mochitsanzo nsanjeja olikoma muipatse 100 billion kwa chapa chaka Yusuf for 5 years. Just imagine idzaoneka machiti kumaichi ndiye munanena kuti kupataso pamenepo muzidzapereka 500 billion to key sectors absolutely like mining, tourism, manufacturing. Chimene chativuta Joab billion chimene chativuta Kabambe ndiuchori niyo maona ndama zatu koma ma billion kuachulapa ineyo Joab ndakhalamo mosimene ndikudziwamo chimene ndikakuuza chinakuti chimene nakuti 500 billion kwacha public and private tikumati public and private paliponse chilaza 500 billion kuti investere tikumati public and private tikufuna nawo kuti mwachitsanzo tayika 500 billion kwacha tapeza 500 billion kwacha from the pension funds from other funds sovereign funds and whatever ndemosita zika pamodzi other private investors ayikapo ndalama ziya zakwana 500 billion tifuna tisinthe likoma tifuna timange mahotelo 5-star hotels abwino an additional 5-star hotels tayikapo ndalama tinamangira ngati bingu state tinamangira ngati bingu conference ija takamanga kulikoma amene aja 5 tikamanga kuyambirira tamanga lesi tapanga spending 20 billion imene ijayo tipange list on the stock market
tipange list and then through initial public offers ndiye kuti chikagulidwa ndi shares a private boma lapanga rikupu ndalama zake from there tukagwisa ntchito ndalama zakumangiranso ina tapanga rikupu takayika sima cha tukamangiranso zina tapanga chimodzimodzi we can do a lot out of those kinds of investments. Panopa titagulitsa bingu ichi tipeza ndalama zingati titagulitsa sunbed zosija zaboma titazigulitsa tazika list on the stock market tapezamo ndalama zathu we have recouped our money through the shares tikhala ndalama zingati so we can recycle that money by doing that investment ndikupanga izi mwachitsanzo mine kudamu kwathu kumalingunde kuti ifunika $36 million which is roughly at 1.7 around 70 billion kwacha titali tatenga ndalama zaboma 70 billion poja pa taitsegula manager ndiye tikaitsegula manager then tiyamba kugwira ntchito tukapanga list on the stock market tikaipanga list on the stock market tukupanga recouped 70 billion tukutenga yomweja tukagwisa ntchito Ruby's mine ya ukasiya tukatsegulira kasiya tikatsegula kasiya tukapanga list on the stock market tutenga tamazi kupitisa sokwina you can do that with mining you can do that with the manufacturing some manufacturing plants you can do that with the tourism ndiye ndalama zimene zijaza so kuti public plus private you don't have to pump in 500 billion at a go from the budget it's a public and private investment can bring them together 500 billion kwa chapa very easy to do that so I'm somebody who is familiar with the entire financial and economic architecture for the country from budget to treasury and somebody who's in charge of all the banks in Malawi. Dr. Kabambe mukugwira kwanu kwa ntchito nkhani imene yakhala ikuvuta nkhani ya decentralization ndi imene also ina kunena kuti do you believe kuti pa district level ali ndi capacity yoti akhoza kugwiritsa ntchito ndalama ngati imene 100 billion kugwiritsa ntchito bwinobwino kupanga account for every penny including kuteka actually at this present point in time zero zimetu panga propose UTM chuna kuti ti kalwa mboma pa 16 pano tidzapange restructuring and reengineering the public service my positions at DC per district tidzapange uplift adzakhale ma CEOs ama district ndiye pakakhala CEO pa district paja tidzakhala tupanga propose one minister per district so tikakhala ndi minister uja minister ma MPs ndi ma councillors ndi a council of prominent Malawians from the district plus mwina ma NGOs ma CEOs awo angapo they should form an oversight agency for the management ya CEO ndi timu yake ndiyo tikhala mbali nayi ndi minister plus anthu amene akupereka ngati board and then mbali nayi ma management CEO ndi anthu awo uku tidzaonetsetse kuna kuti we have brought in competent merit based the best brains and minds akhali pa council pacha tikatero 100 billion jamwa chitsanzo awawa apange present budget inawo 100 billion tikonza skulu yakuti tikonza chipata chakuti tikonza chakuti tika madzi kwakuti tika magesi akaipanga budget 100 billion kwacha awa khutire kuti ndi 100 billion chimene ayipangira apa zimene zitithandizadi kutukula district yathu then every 3 months adzikumana kupanga review kodi zimene akonena zikuteka sizikuteka what were the milestones in 3 months aziunika zosezija and the minister must be accountable to the nation kuna kuti tifuati pange system ngati ya ku US ngati ya ku UK ija yonena kuti district izipangana compete ndi nzake in terms of development kuti ife kwathu mukakuona twasira ndalama zofanana koma kwathuko this is how much we are doing and improving our district kuliso cabinet inaso ya ngati the one that we have ndi arrange iyo ife cabinet tizakha yomweyo izakha one cabinet that comprises my ministers and deputy ministers, but just equal to the number of districts, including the president and the vice president. Ndama mene matiza pita ku mining chanchani imene sizakhala under my ministries zikakhala bwanji foma nena kuti paliso ndama ina mene muri muzikapeleka kuma sectors ngati amenewa. Yeah, so ndama izi zama investments tapanga kale map the whole country. Kuonetsa kuti ma mines zake ndi awa, ma resources zake ndi awa, so over and above the 100 billion in if tili akuna kulilongwe tili ndi that mine ya ku Malingunde tili ndi mine ina ya ku
yakukasiya ndiye kuti pa ndalama izizi money will be allocated directly kuti pano tikulimbana kaini Malingunde, so that money will go to develop Malingunde. Pano tukalimbana ndi Kasiya, pano tukalimbana ndi hotel yakuti, pano tukalimbana ndi yakuti, so that money will be over and above this 100 billion imene upanga drive public services in the district. Tikutero kucheza ndi Dr. Dalitso Kabambe, mafuna mutilongosolere za hyperinflation. Pamene tikucheza pano, tikucheza pa nthawi yonena kuti Amalawi amene angathe akuvomereza kuti zinthu sizili bwino chifukwa mtengo wa katundu wakwera kwambiri ndipo Amalawi akuva kufinyika kwambiri. Mkuona kwanu timafika bwanji ngati dziko pa ma stage ngati amene wawo? Kumalawi kuno inflation yathu kuti mitengo idzikwera, there are 3 factors zifukwa zake ndi zitatu. Number 1 ndi zakudya chimanga. Chakudya chimakwera bwanji, fertilizer mtengo wakakwera. Fertilizer mtengo wakakwera, talima zochepa, mwembekezedo chimanga mtengo wake ukwera ndi ufa omwe. So number 1 mupange manage nkhani ya ulimi. Mukayipanga manage nkhani ya ulimi ndiyo fertilizer, mwembekezedo mukhala ndi chakudya mitengo yabwino. That's the whole 50% of food inflation. Imene mayipanga manage ndi ulimi. Ndiye ngati ulimi wano ukanikani mwembekezere kuti chakudya chikhala mtengo waukulu mwayamba hyperinflation. Chachiwiri chimene chimapanga drive inflation in Malawi ndi nkhani ya mtengo wa mafuta agalimoto. Chifukwa mafuta agalimoto ndi amene amayendesa zinthu zonse in an economy. Ndiye mafuta aja akangoti akwera mtengo mudziona ndi zinthu zanu pansika ziziyamba kukwera pana zidzikwera. Akamavuta akamatani, that is the second major factor that drives inflation in Malawi. The third major factor chachita timapangitsa kuti zinthu ziyamba kukwera mtengo pansika ndi nkhani ya exchange rate. Kupezeka kwa dola ndi mina anthu akuyipezera dola ija. Nde dola ikangoti yasowa pansika anthu akumakayipeza pa mtengo wodula nanga siku ku official market anthu akanika kuyipeza akuyipeza parallel market. Kumene kuja ikamakwera dola ija chifukwa zambiri timagula ife pambali pa zakudya chimanga timali machi, zambiri timagula ife timagula kunja. Ndiye kuti that again is a third major driver ya inflation in Malawi. Ndiye ikangokusokonekerani kwacha mafuta mitengo akangokwera, chakudya chikangovuta kulimi, these 3 factors drives up inflation in Malawi. Ndiye mukayangana panopa hyperinflation ya panopa. Hyperinflation ya panopa is explained by all the 3 factors. Kuti ulimi wativuta, chimanga chikusowa, nchochepa based on demand, anthu ambiri anakanika kugula fertilizer. Ndiye fana anakanika kugula fertilizer, ambiri akudalira akagule, akamakagula muchakumva kuti chimanga chakwera pa 100,000, chifukwa chimanga acho ali nacho ndochepa, anthu aunyinji alibe chimanga cheche, fana anakanika kugula fertilizer, anakanika kupeza fertilizer kuti alime akhale ndi chakudya chawo. So hyperinflation je kubwera number 1 panopo chifukwa cha kutivuta kwa ulimi kunativuta. Komanso ukaona panopo ulimi wativutabe ndithu zokolola ukaziona mene zili panozi. Iyi ya food inflation komanso tinalibe china chilichonse ikhale kupitirira for some time. Ukaona dola si kupezekabe idakakwerabe pa parallel paja afika mpaka na 5,000 chakuti ndipo ikhale kupitirirabe kukwera. Ndipo ikuvutirabe tiyembekeze kuti hyperinflation ikhale kupitirira mpaka natapeza solution to contain movement ya dollar on the parallel market. Kupanga contain dollar pa parallel market sizikufunika kuti mupite muzika seche nyumba za anthu mudzagwira anthu mudzamanga anthu iyayi. What you need is to sort out the fundamentals. Fundamental mpange sort chanana ija mpite ku budget kuja mukaone sisi you are just pumping in less money in the system. Mukapanga pumping more money in the system all bwana mutafuna mpangeza mtundu wanji, you're not going to solve the problem with the exchange rate and the problem with the dollars. Mukaigwire ku budget kuja musapange release more liquidity in the banking system. Mukaigwira ikamba kusowa kwacha in the banking system ndiye kuti pasowa kwacha makapanga chase dollar. Ndiye ikaba sowa kwacha panga chase dollar ndiye kuti dollar jana will not be chased anymore. Basi dollar jana kupanga kupanga weekend cool down and so forth. Koma as long as ku fiscal carelessness dagaliko musayembekezere kuti mukonza vuto limene lili pa market. Chifukwa vuto ndi uko kukoza kumene kuja mukatera mukakonza kumene kuja ukuzikonzeka. Mafuta galimoto they are largely driven by exchange rate.
So your exchange rate mukaipanga control ndiye mupeza kuti mafuta galimoto just now sambasa upanga is down. Koma ngati simungakonza exchange rate mupeza kuti mafuta just mpanga so correct adzikhala akuvuta be akuvutani lero tamva kuti kuli over 1 trillion unpaid for fuel maleve zosiyana. That shows kuti tangoigwira kujeni mafuta galimoto just mtengo wake wenweni tango agwira pene paja trying to control it. Koma controlling mtengo mafuta sikungoigwira ya kugwira kuja si proper control. Similarly ukuku exchange rate takandi official rate at 17 kungoigwira. That's not controlling. You're not doing anything. Mango gwira, but everything else in the economy is driven by other factors that are already prevailing in the economy. Mupite ku fiscal, mkakakonza ku fiscal, muona ndizo sales za konzeka zili pakati. Anthu ena amaona kuti ma economies ena makamaka ma economy akulu central bank kumene munakhalako amapereka ngati kukopa mabanki ang'ono kuti azitha kupanga azitha kubwereketsa ndalama kuti apange invest ma sectors osiyana strategic investments. Mwina mwauza mabanki kuti amabanki muzibwereketsa ndalama kwa alimi amene akupanga commercial farming, ndipo central bank imayenera kuti ikhale ndi kuthekera kumene wauza ma commercial banks kuti tapanganizi ma interest subsidies kaya ndi ma guarantees ndi zinthu ngati zimene zozo kuno kumalawi zimachitika zimenezi. No, central bank mukawerenga Reserve Bank of Malawi Act ntchito ya central bank kwina kuli dziko lapansi is to control inflation and nothing else. That's the role of the central bank. Ndezi mukamba zonse ntchito ya central bank imene central bank ntchito yake based on the law is to control inflation. How do you control inflation? Mmayipanga control inflation through the monetary policy. Monetary policy. Amapanga misbehave au fiscal. You can use your monetary policy, you can use the exchange rate policy to still contain inflation. You should do the right things. Komano, as you put it, let me just comment on that. Kuna kuti when you look at the structure of our economy, ndiona kuti tiri awati kuti mabanki, high street banks, commercial banks. Tiri ndi ma MFIs, ma banking honde, ndi zina zotero. Central bank's role in there imangokhala to supervise so that ma banks aja akutsatira ma regulations onetsetsa kuti ma transactions amene akupanga pasazapezeke kusono lake there's a run on the bank kuti anthu apezeka kuti akasungisa ndalama zawo ku banki kuja the bank ija it has gone bust ndikuti anthu osiwana akasunga ndalama zawo ku banki kuja zititimira zilo amadzi. So the role of the central bank is to protect and hamina kasunga ndalama kwa banki kuja kuti sapotere. So amakandi supervisory role lopanga supervise ma banks, ma pension funds, kulosa ndani ma pensions zisabezeka zaonongeka and so forth. In our economy mona kuti chimechi cha so kwambiri are development banks. Ma development banks ndamene ife tilibe. Of course pakati pa tinatsegula mike tinatsegula so Demand Export Development Fund EDF. Those two amafunika adzigwira ntchito ngati ma development banks. Amasiyana ndi ma high street banks. Ifeti kwambiri predominant ma high street banks iwa kwambiri ntchito yawo ndikubwereka ndalama pa mitengo imene mabwerekera ija kwambiri ndi ma short term loans. Chifukwa kapezeka kuuza kuti 20% interest rate and yambire to pombo kuchaja wabwereka ndalama lero. Now if ufuna ukapange ukalime munda wa coffee wati udzamba kulola after 5 years ma projects ambiri sungangoti lero ndilo wayamba bweza phindu ukambe bweza kuma banki amene ajawo they operate as a high street banks. Ma high street banks they are made for my businesses ndi ma vendors oda akagula chimanga uko abwereka ndalama akagula chimanga uko akachibweza akachigulitsa uko apanga apenza phindu akabweza ndalama ichi. In that way samayimva kuwawa interest rate chifukwa kuza 24%. Ngati wangopanga transaction within the month ukapanga divide by 12 it becomes to 2%. Ndiye kuti ngongoli suimva kwawo akagula chimanga uko akabwereka ndalama akagula chimanga wakagulitsa wakabweza ndalama your rate of interest within that month will be 2%. Koma ngati ungaisunge ngongoli ija wakalima munda wa thonje wakwana coffee wati oti udzayamba kupeza ndikuyamba kukolola 3-4 years ndiye 24% this year, 24% next year, 24% the other year, so unayambe kubweza
kapena wakumangira nyumba wakabwereka ndalama kumangira nyumba 24% 26% nyumba ya sinate sunalowemo sunambe kupeza kuti rent kapena sunambe kuti ukawemo rent yako izikabweza ngongole, it becomes painful. So that's why you now need a development bank. Development banks amene achama kandi rate of interest yotsika kwambiri muna 1% kapa 2%. Komanso amakupatsa grace period kuti mupanga uje mupanga farm ya coffee mudzamba pesa after 5 years panopa mukhandi grace period ya 5 years sili kudula ni chili chonse silifunsa chiongolaza njejeli yonse mpaka na 5 years mudzambe kubweza ikazata 5 years. Those are development banks. Ndiye maiko ambiri wakhandi US kandi UK kandi China alima development banks including Rwanda, Tanzania, Zambia alima development banks. Nema development banks amenewa amathandiza anyumba, amathandiza ulimi, ama business ang'ono, ma big businesses zimene for defeat bank. That's why when I was governor, that document bit na ilemba yambirira yopanga introduce Mike tina ipanga draft from the Reserve Bank. Chifukwa tinkaona kuti it's important kuti pakhale this kind of institution yoti Malawi agriculture and industrial kuti onse opanga za ulimi azira za opanga za ma industries amene yazikapeza ngongole zoti akhoza kulima zinthu ukhala ndi grace period at low interest rate komano akapanga zimene zija at the end of the day they're able to pay back. Komano what we are seeing now, the way it's running poor, very very poor. Inu makhalako mboma pamaudindo siyana chimachitika ndi chani kuti anthu amayankhula mwanzeru kwambiri akamachita kampeni ndipo amatha kulongosola vuto limene lilipo ndi zimene adzachite, koma akalowa mboma muja amakachita zinthu zosiyana kwambiri ndi zimene amalonjeza? Kumachitika chani kumene kuja? Chifukwa ndikufuna iwe Joab kuti iwe ndine tilowe kundale tikaone chimachitika ndi chani. Chifukwa ine ndabwera kundale kusinalowe mboma. Kumachitika chani? Anthu amapanga analyze inu apa si apa. Mupanga analyze problem. Ndeni for bwere limodzi. Minister district 100 billion. Tete bwere limodzi. Tizola limodzi. Yeah, so what I can say to you. Kulowa mboma kudabwa kuti olo iniyo kukuuzani zimene mukunena papa mudzati kuira tu ife kukukumbutsani zimene mukunena papa mudzati pangalebo wakutuma ndani kuti zindifusa zimene Joab naneso these are things you are saying now. Ineyo ndakuuza kuti ndakhala a professional person through and through just like you and I have been complaining the same. I really want to appreciate and understand chimachitika ndi chani. Ine ndifuna ndikalowe mboma ndikaone zimachitika amalepera ifwa chani iwe ndine. So mukakalowa kumene koko iwe ubwere tikhale mbali imodzi ndifusa ndawosa ti mukakalowa kumene koko nkukasintha kufundula ifeyo tatukozeketsera kuti tidzatani pa yeah investigation yeah ndikudziwa komano mukakasintha zomwe ndizotheka Joab koma think chimapangisa nchona kuti tidzatani how do we hold you to account? Joab chimapangisa nchona kuti anthu amanena zimene sakuzidziwa how they work amakhala kunena zinthu zimene alibe clue sakupanga understand what they're talking about. Ayi ndikuuze ni chonchi nkhani ya kuyenda for example ine sindizidzaenda. You don't need to understand that. You just need to know kuti siningama ende. You don't need it's not rocket science. Absolutely. Ine ndidzachepetsa izi. Absolutely. Mwina zimene kunena zoti fiscal this fiscal that. Mwina ina dakho kota amangolankhula koma there are basic things. Very basic. Zoti zikhoza kusintha. Anthu sapangabe even those basic things. Actually manga malinga ndujene. Iniyo mukadzalephera kupanga zimene kunena Ineso I've lived under the same pain for tidzatani mukadzamba kuti vetsa pain matonjeza pa tidzatani zakali modzi Joab azatifusa mfuso anthu ene we ndine tiye tikagotera background azatifusa mfuso anthu ene tidzatani Amalawi atakukhulupirirani kuti iyayi mwayankhula mwanzeru ndipo zimene muyankha pamene mukuzidziwa nkukupatsani mwayi kuti eni yendetsani galimotoyi mationetsa kuti ndinodziwa kuyendetsa ndiye mwayamba guchu mwamba kutilowetsa ku mabampu kuphedi kuti tidzatani ineyo I strongly believe kuti when I was given a chance to run the central bank I ran it very very well. I strongly believe that. Pali zinthu zimene mwanena kuti report mwaikana Joab ndakuza kuti bodi akafufuze bwino sana fufuze bwino they need to come to the bottom akapange check kodi amalipira zinzakunjawa akufuna fufuza malipira zichana it's not us so akazifufuza zisezo they got it wrong. Tidzatani mukalephera kuchita zimene mukulonjeza apa ifeyo tidzakwanitsa tidzazichita because we come from the same pain that you have yakuti anthu amene yasana kwa asakukwanitsa paujenili yonse pamakhala contingency madziwa kuti situkulembe zoti tikaononga zinthu zikaenda bwino koma zikakavuta tikati ndeti kukufusani kuti
mukukhulupirira kuti mukachita ndipo ife khumbo lathu ndoti mukachitedi zimenezi koma mukakalephera amalawi adzachite nanu chiyani Joab anthu ena sanalonjeza kuti ndingakanika after 2 years ndikapanga resign sanapanga resign so ine sindifuna that direction here in more direction ife tukapanga zinthu zimenezi zitidza sipompano fotokozana Joab anthu panga zakuti muza tifunse mafunso mumatipanga zakuti bwanji simunazipange tizakuyankha pompano. Tumaliza kucheza ndi Dr. Dalitso Kabambe amene akana kunena kuti kodi akakalephera kuchita zimene akutilonjeza apa tidzatani nawo kapena tidzatani iwo akwakamya tidzachita chipati kuzidziwa kodi akakalephera tidzatani sakufuna kunena kuti kodi akakalephera tidzatani. We have to wind up this conversation but first I want you to tell me your full name. We only know you as Dalitso Kabambe. What is your full name? Dalitso Kabambe. Dalitso Kabambe. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes, I have 3 beautiful children. Have you ever shot a gun? No. Have you cried over someone? Yes. Have you fallen in love before? Oh yeah. Have you killed a chicken before? Absolutely. Have you gotten into a fight before? Why not? Have you gotten any surgeries? Not yet. Have you ever stayed in a hospital? Yes, I have. Have you donated blood? Absolutely. Do you know your blood group? Yes. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? No. Would you drink alcohol? No. Have you broken someone's heart? Unknowingly. Have you had a crush on someone? Yes. Do you want to be president of Malawi? Absolutely, I will. I wish you all the best. No, thank you so much, Joab. Thank you so much. Thank you so much. Thank you.